зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема: Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа. Абри аҩыза атема алацәажәаразы уаха ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьеит анагӡаратә мчы ахаҭарнакцәа, иара убас аоппозициа ахаҭарнакцәа, Жәлар Реизара ахаҭарнакгьы дыҟоуп ҳастудиаҿы. Уажәы хаҭа-хаҭала ишәсырдырыр сҭахуп Шамиль Аӡынба, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, Адгәыр Какоба, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр, Леонид Чамагәуа, Жәлар Реизара адепутат, Аслан Бжьаниа, аполитикатә, асоциалтә, економикатә ҭҵаарақәа рфонд «Аԥра» ахада, Виачеслав Кәакәасқьыр, Очамчыратәи араионтә еизара ахантәаҩы, апартиа «Амцахара» ахаҭарнак. Бзиала шәаабеит. Адырраҭара аҽазыҟаҵара аҵкыс ҳредакциаҿы аамҭа ҳцәагеит адырраҭара аиҿкаара. Избанзар, аполитикатә ҭагылазаашьа шымариам еиԥш, абри шәара абас астолгьежь аҿы шәеидкыларагьы ҳа ҳзы имариаӡамызт. Аха иахьатәи аҭагылазаашьаҿы аӡәаӡәала иааганы ацәажәара амҩаԥгаҩ лаҳасабалагь сақәшаҳаҭӡам, аредакциаҿгьы иақәшаҳаҭӡам, уи аԥышәа ҳа иҳахәаӡом. Иҭабуп шәахьақәшаҳаҭхаз. Нас иацы иҟаз жәдыруеит, «Амцахара», апартиа «Амцахара», нас аизара мҩаԥыргон, изаамҭанытәи дара ақәҵара рыдыркылеит, уажәы аиҭаҳәара салагар ҳаамҭа агоит, аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәара дцарц рҭахуп азыҳәан аҳәамҭа ҟарҵеит. Шәара амчра шәахаҭарнакцәоуп, ара азинԥҵаратә амчра ахада, иара убас ахаҭарнак, иара убас аоппозициа. Сгәы иаанагоит, ҳаҭырла шәеицәажәап ҳәа, исҭахуп аԥхьа аоппозициа ахаҭарнакцәа ажәа рысҭар, иаҳҳәо еиҭаҳамҳәарц азыҳәан. Аслан Алықьса Гьаргь-иԥа, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳҳәап, иҟазма убри аҩыза аҭагылазаашьа, иахьа шәа шәгәанала, нас уа шәахьықәгылазгьы ишәҳәеит, избан ԥхьатәара дцарц заҭаху аҳәынҭқарра ахада? Зегь реиҳа аргумент хадас ишәымоу. Хәылбзиа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, идыру усуп, иацы убри изы аизара мҩаст, убри изы ақәҵара апартиа «Амцахара» ирыдыркылеит. Ари зҵаара имариоу зҵаараӡам, даара имариам-мариа азҵаара ахцәажәара аҭахуп, убри аҟынтәи акы заҵәык ала ус иузҳәом. Даҽакала иуҳәозар, иҟоуп еиуеиԥшым, инагӡам аусқәа, аҳәынҭқар ахада ихахь иигаз, шықәсык аҩныҵҟала, шықәсык ҵит, иара дахьӡар акәын. Сара исҳәарц исҭаху иаҳҳәап. Абри аԥара рацәаны изҭаху аинвестпроектқәа, азауадқәа, афабрикақәа, урҭ срылацәажәар сҭахӡам. Иҟан убри изы ажәақәа, убри изы алагалақәа, аполитика иадҳәало ауаҩы аоппозициаҿы данаҟаз есымшагьы иҳәон, сара амчра соур, убри насыгӡоит ҳәа. Иаҳҳәап, ареформа хаҭала, изныкымкәа, иҩынтәымкәа уи изы ажәа ҳәан, аиҳабыраҿы снеир, аԥыза-министр имчқәа иҵегь иацҵартә иҟасҵоит ҳәа, аполномочиақәа ҳәа зышьҭоу иарахь иаагарц ҳәа. Уи акы. Уи иҵегь инарҭбаангьы ҳалацәажәар ауеит. Убри аамышьҭахь кырынтә ирҳәахьан, аоппозициаҿы ианыҟаз, ҳара ҳакәызҭгьы убыс аҭагылазаашьа ҟаҳҵон, иҳадаҳкылон азакәан аоппозициа иатәу партиа. Аоппозициа азыҳәан азакәан. Да, аҳәынҭқар аоппозициа ныҟәигарц, аџьамагьар роурц ҳәа ус инырҭбаан иаҳцәажәахьан. Убри аамышьҭахьы иҳәан, убри изы аус Рауль Ҳаџьымба иара ҷыдала иҳәахьан, иаҳҳәап, аоппозициа аниҟоу адепутатцәа, ихәыҷқәоу адепутат гәыԥқәа ҟаҵаны ирымазароуп убри изы азин дарҭарц аконтрольнатә палата аиҳабы, агенеральный прокурор, избан акәзар, ус иҟоу ауаҩы убраантәи данарҭалак, аиҳаб иоума, апрезидент иоума, егьи иоума, уи иара диқәыӷәӷәар ауӡом, убыс иаҳа ихы дақәиҭны дҟалоит, убас егьырҭгьы. Убри аамышьҭахь иҵегь иҳәан, абри изы аус кырынтә иҳәан, абри иахьа ҳахьыҟоу ателевидение аҟны. Сара иахьынӡасгәалашәо, алхрақәа еилгеижьҭеи ара сара смааиӡеит. Сзымааизгьы убриоуп, шәысцәымӷны ҳәа акәӡам, ҳааирцгьы ҳҭахын, аха уи аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт. Иаҳҳәап, иаҳҳәап, Алума ажәа далагала ҟашәҵахьазма абри аҩыза атема сықәгылар сҭахуп ҳәа? Исымҳәо ишыҟаз, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аиқәшәарақәа ҳамоуп, ҳаман, имҩаԥаҳган, иаҳҳәап, Гагра, иаҳҳәап, Очамчыра, иаҳҳәап, Тҟәарчал, шәтелевидение аҟынтәи акорреспондентцәа ҳаман, ҳрыҳәеит, аҳәара ҟаҳҵеит, абри зегьы аԥсуа телехәаԥшрала иаҳдырбарц ҳәа. Аха уи ҟалашьа ҳмоуӡеит. Абыржәы аҵыхәтәаны Гагра ҳаизон, ҳара ҳаиқәшәара аӡәгьы ателехәаԥшрала иҳадмырбаӡеит, аха ҳара иҳахцәажәоз хынтә иддырбеит. Убыс иҵегьы иҳәан, апрезидент ихаҭа иҳәахьан, сара аоппозициаҿ данаҟаз, аҳәынҭқарра ахадара саннеилак, анхаҩы дрыцҳауп, ҭагылазаашьа ҽеиӡам, анхаҩы иишәо аԥара, ашәахтәқәа имоу, убри ихыхтәуп, анхаҩы ицхраатәуп. Сара сызлацәажәо азҵаарақәа, абарҭ зегьы, аҩныҵҟатәи азҵаарақәа, абарҭ зегьы зыдҳәалоу азакәанқәа рыԥсахроуп. Азакәанқәа ҳаԥсахырц азыҳәан ҳара апарламент, уаҳа назҭахым, ҳамоуп, аамҭа шықәсык еиҳаны иҳаман, уи аԥара аҭахӡам. Абри аусқәа, абри азҵаарақәа ӡбазар акәын ҳәа сыԥхьаӡоит. Убри аамышьҭахьы даара кырынтә ирҳәахьан, нас ҳара усоуп ишыҟоу иахьатәи аԥсҭазаара, ҳара даара аурысцәеи ҳареи ҳаидҳәалоуп. Ус ами, ҷыдала ҳаидҳәалоуп, ҷыдала иаҳзааигәоу ҳәынҭқарроуп. Ҳара ус ибон аоппозициа аиҳабы Анкьа Ҳаџьымба, дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьа рацәак ибзиаӡам, избан акәзар, анкьатәи аиҳабыра иҟаз ирықәнаго, ишақәнаго ирызныҟәгаӡом ҳәа убри зегьы иҳәахьан. Сара снеир, уи сыԥсахуеит ҳәагьы иҳәахьан. Аха сара сзыхьӡаз сара издыруа, Омар, ухаҵкы сцеит, уаргьы усҟан аус иуан, Сергеи Васильевич иаахижьҭеи, Шамиль Камалович даасаҭамыз. 2010 шықәса 2013-нӡа 80 еиқәшаҳаҭха ҳабжьаҳҵахьан аурысцәеи ҳареи. Иԥхьан зны исҳәахьан, Урыстәыла дыҟаӡам, аҳәынҭқарра иахагылаз иоума, ихаҭыԥуаҩ иоума, аминистрцәа роума абра имаацыз. Иҵегь иаҵшьны исҳәар сҭахуп, иҵегь иаҵшьны исҳәар сҭахуп. Абри исымоуп, убарҭ апунктқәа шәықәгылара аҟынтәи, нас аҭак анаҟарҵо иргәаласыршәалоит. Убри иҵегь еиӷьхартә иҟаҳҵоит ҳәа убыс рҳәахьан. Убри аамышьҭахьы иҟаҳҵароуп убыс иҟоу аҭагылазаашьа, аинвестор изыҳәан аклимат, аҳауа абас иаҳрыцқьароуп рҳәеит, аинвесторцәа абра иаарц ҳәа. Ииашоуп, абри иреиҳәо зегь сақәшаҳаҭуп. Абри иааиҳәо зегь иашоуп, еиқәсыԥхьаӡаз. Аурысцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа ҩышықәса раԥхьа иацуҵартәгьы иаҟазар акәхарын, иҳагызгьы рацәазар акәхарын, аха шәара ижәдыруеит ибзиаӡаны, са сеиҳагьы, аиаша уҭуҵаарц уҭахызар, еиҿурԥшроуп. Ус ами ишыҟоу, усоуп ишыҟоу. Усҟан 80 еиқәшаҳаҭра ҳаман, уажәы ус иуԥхьаӡар, ус аӡәгьы иԥхьаӡом, аха ус схахьы иааит, азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥшьышықәса рыла 80, уи ҩ-қәшаҳаҭрак мызкы иҟалон в среднем. 24, ус иалҵуеит иара. Абри зегьы аиқәшаҳаҭра ҳнапы заҵаҳаиуаз, ҳаизыҟазаашьа еиӷьхон, азҵаарақәа ҳаӡбон, ҳара ҳаизыҟазаашьа уи аҳәынҭқар, аурыс ҳәынҭқаргьы иҟәон, ҳаргьы ҳаҟәон. Ҳара усоуп сышхәыцуаз. Аинвесторцәа рзыҳәаны аҭагылазаашьа бзиа ҟаҳҵоит ҳәа убысгьы иҳәан, уигь ҟамлеит. Убри аамышьҭахь шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, даара акырынтә ирҳәахьан, абри аҳәынҭқарра анапхгараҿы иҟамзароуп ауаа аԥсуа бызшәа ззымдыруа. Ииашазар акәхап, избанзар, анхаҩы даннеилак, ихатәы бызшәа ада егьизымдыруазар, дызлаиацәажәои? Аилибакаара ҟалом, ииашаӡам, иҟаӡам уи аҳәынҭқарра. Ирыдыркылеит азакәан, азакәан амч аиауит январ сынтәа ҳанҭала, уи азакәан зегьы ирдыруоуп, ари узԥхьагӡом, иузыҵәахӡом, уи зегьы ирдыруеит. Нас ишәыдшәымкыларгьы ауам, уаҳа ԥсыхәа амам ҳәа убыс рҳәон ԥхьа иааиалаз. Ма инаскьаргьы ауан, ма иааскьаргьы ауан, ма иаҟарҵаша аҭагылазаашьа ауаҩы нас изҭаху аҳәынҭқарра аныҟәигарц, аԥсуа ҳәынҭқарра иахагыларц зҭаху, хымԥада, аԥсуа бызшәа идыруазароуп. Аурыс имоуп ажәаԥҟа: «Любишь кататься, люби саночки возить. Хочешь быть во власти, знай государственный язык». Уи не обсуждается. Аха иара убри аҳәынҭшәа шәаԥысхоит, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳәа ҳазҿу аполитикцәа, аҳәынҭқарратә бызшәа аԥсуа бызшәоуп. Ҳазҿу иаҳҳәоит, аха зегь акоуп. Амчрагь шәгәы иалымсын, аоппозициагь шәгәы иалымсын, абыржәы амшқәа ателевизор сахәаԥшуеит, шәызегьы урыс бызшәала агәараҳәа ҳажәлар шәрацәажәоит. Зегьы ираҳар ҳҭахуп. Аиеи, абри зегьы раҳа, аха анхаҩы аполитикаҿы рхы дадырхәарц анырҭаху, уи аганахьала ишәҳәо сақәшаҳаҭуп, аха аоппозициагьы сшәацәҳар сҭахуп амчрагьы. Избанзар, уи аԥсуа бызшәа убригьы уажәшьҭа испекулиациахеит, аӡәгьы иназыгӡо ҳәагьы аӡәгьы дыҟаӡам. Усҵәҟьа иҟамзар акәхап, усҵәҟьа. Иҟаӡам, шәпресс-конференциақәагь срыхәаԥшит, шәгәы иалымсын, арҭ реизарақәагьы ажәак рҳәоит, нас егьырҭ ираҳарц ҳәа иаҳдыруа абызшәа анцәа раҳгоит. Аԥсуаа рыда аӡәгьы иҟаиҵаӡом, саҭамыз, аха ари сгәы ԥызжәо зҵаароуп. Убасҟанӡа пату бықәсҵоит, ибҳәаз сазыразым, аха сақәшаҳаҭхоит. Иашами? Иашаӡам, аха сақәшаҳаҭуп. Урыс бызшәала ҳҟаауа, ҳанцәажәо, ԥсышәала иаҳҳәар еиӷьӡами? Ҳазлацәажәо иарбан бызшәоу? Ирацәахароуп. Иацысҵарауама? Ирацәахароуп. Сиа иҵегь исҳәо сымоуп. Иаҳа иманшәалахар, хәҭак аҭак ҟарҵар, амонолог ҟамларц азыҳәан. Ишышәҭаху, шәхаҵкы. Ақәгылара аҟынтәи ииҳәаз, сара ари аинтернет аҟынтәи иаазгеит, иԥкааны. Сазыӡырҩуеит аҭак ансауа. Елеонора, иҟалозар, Ишԥаҟамло? Агәынамӡарақәа апозициа рымами, зны Славикгьы дҳарцәажәап, избанзар ҳара зегьы позициа еилкааны, нас аҭак аҟаҵара иаҳа иаҳзымариахоит. Насгьы аҳәара сымоуп. Сара шәеицәажәалар сҭахуп. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит. Аҳәара сымоуп. Бара баԥшәымам, бабтәи абыргар иаҳа еиӷьын. Абра президент иҟоу са соуп, ибзиоуп, хәҭак ахьала Шамиль Омар-иԥа. Шәара шәахь аҳәара сымоуп, зегьы ҳахь. Абри нас телефон хәаԥшрала ҳцәажәоит, аха шоуҵас иҟаҳамҵап. Избанзар, аҭакԥхықәра ду иахьа абра ҳаидтәалоуп, ҳара ҳҟәаҟәа иду. Ажәлар телевизор иадтәалоуп, иӡырҩуеит иҳарҳәозеи ҳәа. Иацы иҟаз ахҭыс зегьы иаҳбеит, даара ашора, аполитикатә шора шьҭнахит Аԥсны. Убри азыҳәан ҳажәа еимаҳакуа, абри ҳаиҿаԥо акәымкәа, ҳгәаанагара ҳҳәаны абас ҳаицәажәар иаҳа еиӷьхоит. Виачеслав, нас, азҵаара исҭоит, сара исҭахуп, аҳәынҭқарра аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ иаҳасаб ала, абарҭ еиқәыԥхьаӡо рҟынтәи иҟоума узықәшаҳаҭу? Амчрагь шәхакритикагьы зыжәур ами? Уи ииҳәаз саҳаит, аҭак ҟасҵоит. Аиеи, аҭак ҟауҵар сҭахуп. Аслан Георги-иԥа, абри иаауҳәаз еиқәуԥхьаӡаз зегьы-зегьы иазхома иацы апозициа иҟанаҵаз, абри апрезидент иаамҭа нҵәаанӡа дыԥхьаҵроуп, иҭыԥ аанижьроуп ҳәа азыҳәан, убри, абри еиқәуԥхьаӡаз убри зегьы иазхома? Смазҵааи? Еиқәызыԥхьаӡаз уақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, иара иҟаҵатәуп, аха ҿҳәара иҳамаз шықәсык хәыҷык инасҵан, уажәы сентиабр, октиабр ҳҭагылоуп. Аамҭа иазхаӡом. Ус анакәха. Мамоу, ус иҭбааны иуҭахызар аҭак, уигьы ҟасҵоит. Абызшәа. Иахьа ҳара нас ус иҟалеит, уара амчраҿы уҟан, сара оппозициа, ҳаицәажәахьеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, уажәы иааҳәит аҭагылазаашьа. Иҟан аамҭа амчра ҳанеицаҟаз. Аи, уигьы ыҟан, уигьы ыҟан, уигьы уалацәажәон. Абри ус ҳаналагах, абри шәара ҷыдала уаргьы уалахәын, амчраҿ шәаныҟаз иҟашәымҵаз, абри абызшәа аганахьала, иааин ҳхы иҭаԥеит. Иаша уҳәеит, убысҟан ФНЕ иаҿагылеит азакәан. Егьа ус иҟазаргьы, пусть перевернётся мир, но свершится правосудие, иҳәеит абри ажәытә Рим, абри азинҭҵааҩ, ажәытәтәи Рим аҿы. Убри азыҳәан азакәан убысҟантәи шықәса раԥхьа ианаҳҳәа, абри аҽны аус ауроуп ҳәа, абри аҽны аус аур акәын. Иашаны иҟаҵан зегьы. Аха бжьшықәса акымзарак иҟашәымҵаз, ҷыдала уаргьы. Избанзар, ашәарҭадара амаҵура уаҿагылан, уахагылан уара. Уигьы шәарҭароуп. Уи, убри азыҳәаноуп ҳара абџьар зышьҭаҳхыз, ҳабызшәа ҳара ҳаиқәхарц азыҳәан. Убри зегьы ҟаҵаӡамызт. Шәыбжьы абаҟаз? Иҟаҵаӡам акагьы. Ну, абри афонд хәыҷык убра миллионк аҟара афонд иазаушьҭын, убри иашоуп, азакәан анырдыркыла, уаҳа акымзар. Убри иҟаҵам, иахьа иааны ҳхы иҭаԥеит. Ҳәарада, иҟаҵатәуп. Иахьа шәааи ҳаазхәыцып. Иахьа араион ахадара иахагылоу аҷкәынцәа рыбжьҩыкгьы еидтәаланы ԥсышәала изцәажәома? Ицәажәон. Рыбжьҩыкгьы ианбаҟаз абри аҩыза аҭагылазаашьа? Аминистрцәа рганахь ҳаԥсыҽуп, еилкаауп, аха ҷыдарақәак амоуп. Ауаҩԥсы азин, азанааҭ ибзианы идыруеит, абызшәа издырӡом. Абызшәа дырны занааҭ зымдырӡакәа днаганы дуртәома? Аус адулатәын, дазыҟаҵатәын. Бжьшықәса акымзарак ҟаҵаӡамызт. Иҳашәараӡа ижәбап. Араион ахадара уи даҽа зҵаароуп, уа иаҳа имариоуп. Уа, урысшәа уҳәозар, хозяйственник, анхаҩы, нас, бзиа ихызхылҵаз ауаҩԥсы дахаургылар, иӡбоит, иҟаиҵоит ари. Уа даҽа, уи имариан азы иҳаӡбеит, ара имариаӡам. Аекономика уҳәан, ҳара нас аԥсшәа иҳәоит аҷкәын бзиан, аха ус ҳәап, економика министр даҳҭахуп. Издырӡом абызшәа. Абызшәа здыруа аекономика издырӡом. Ҳашԥаҟаҳҵо? Иахьа акризис ҳҭагылоуп. Адунеи ашра иаҿуп. Урыстәыла иаҿагылоуп аҳәынҭқаррақәа зегьы, Европа зегьы. Убри аамҭаны ҳара уажәы абри ҳалахәмарруа азин ҳамоума? Иҳамаӡам. Иҳашәараӡа ҳанеиуеит. Шықәсык аҩныҵҟа, уара, шәанаџьалбеит, шықәсык уи утәаны угылар, анахь-арахь уахьнаԥшы-ааԥшыр, шықәсык шмиасыз исызгәамҭаӡеит сара, шықәсыки, октиабр 16 рзы шықәсык ҵит сара аус суеижьҭеи. Шықәсык аҩныҵҟа иҳалшо, иҳалшәырша аамҭа ԥхьаҟа ианарбап, абри азҵаарақәа иқәыргылаз зегьы шьаҿа-шьаҿала. Ареформа иаҿуп, акомиссиа аус ауеит. Аԥхьатәи ари нас, иҟалоит убыс аамҭа, нас азакәанқәа зегьы-зегьы убри амчра ҳамазҭгьы, да, 35 депутат ҳамоуп ҳара апарламент аҿы. Акомиссиаҿгьы уас алахәылацәа, нас уи аиуристцәа ани ари, нас ижәдыруеит, уа оппозициа ахаҭарнакгьы Нугзар Ашәбагьы далоуп. Убри комплексла иудкыланы, иҭҵааны апарламент ахь инаугар, убри азы амчра, нас ҳара макьана иҳамаӡам алшара. Ҳаԥсыҽуп. Ҳҳәынҭқарраҿы зехьынџьара аоппозициагьы адугылар, иадумгылар, зегьы акоуп. Убра хәҭала, нас, аԥхьатәи шьаҿа ҟаҵан, адепутатцәа рхыԥхьаӡара ацҵара. Адепутатцәа иргәамԥхаӡеит, зегьы раԥхьаӡа мап зкыз аоппозициа адепутатцәа роуп. Ижәдыруеит. Аԥхьатәи алагала ҟаҵан, ирымуит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дпрезидентуп, ажәлар далырхит, ҿҳәарак ирҭеит, убри полномочия мчрак инапаҿы иҟоуп, аха иара аҳ иакәӡам. Парламент ҳамоуп, еиҳау аусӡбарҭа ҳамоуп, убырҭ зегьы-зегьы еиҿырԥшны, иара иус имариаӡам. Ҳалагеит аԥхьатәи шьаҿа, урысшәа уҳәан, неудачно. Инаҳагӡоит, уигьы аамҭа аҭахуп. Шықәсык аҩныҵҟа Путин шаҟа шықәса Урыстәыла дахагылои? 4-5 шықәса аҩныҵҟа ҽеиҿыркаауан, ҽазыҟарҵон, насоуп ашьшьыҳәа хәҭа-хәҭала азакәанқәа рыдкылара ианалага. Уи зегьы ҳамдыруеи? Аамҭа шықәсык даара имаҷуп. Шықәсык аҩныҵҟа абри шәылшон, абри ҟашәҵоит ҳәа шәҳәозар, сақәшаҳаҭым, убриоуп акәымзар, егьыс еиқәуԥхьаӡаз, иақәшаҳаҭым уаҩԥсы дыҟоуп ҳәа саҟаӡам. Ак сҳәар сҭахуп, сгәы иаанагаӡомызт уаха бзиа избоз абилеҭ абас ирласны ицәырҵуеит ҳәа аҳәынҭқарратә бызшәа. Абра итәоу зегь шәаԥсацәоуп. Аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә азакәан ҳадҳамкылазҭгьы, џьара акыр аконституциаҿ ианума, аԥсшәа шәхы иашәмырхәан, аԥсуа чынуаҩ ҳзаламгеи аԥсуаа 20 шықәса раԥхьа? Вот объективла аҭак ҟашәҵозар, уи азҵаара Александр 20 шықәса раԥхьа. Аиеи, избанзар, аконституциаҿ иануп, шәхаҵкы, уҭахызаргьы иҟамзаат. Убри азакәан зрыдыркылаз ҳара ҳгәаҟра азыҳәаноуп. Ҳбызшәа аӡыр ҳәа ҳшәеит. Шәгәы ишԥаанаго, заҟантә ишьҭаҳххьааз абри азҵаара, аӡәгьы дымгәаат, иахьатәи анапхгара, уаанӡатәиқәагьы ари зегь хырҩазыруан. Аслан Алықьса-иԥа, Гьаргь-иԥа, Виачеслав, ухаҵкы, заҟантә хаҭала, заҟа статиа сыҩхьоу сгәалашәаӡом, аха иаҳахьуеи аԥсуаа? Ари аоппозициа ианыҟоу абызшәа рҳәоит. Нас игьежьны амчраҿ ианнеилак, абызшәа атема, егьырҭ аоппозициа уаанӡа азҵаара ззықәҳаргылоз. Иаҳахьи? Ҳалацәажәап абри, ҳара ицәыраҳго азҵаарақәа зегь раҵкыс ишәарҭоу џьысшьоит ҳҳәынҭқарратә бызшәа. Уақәшаҳаҭума, Адгәыр Паҭа-иԥа? Сақәшаҳаҭуп, насгьы хәыҷык Аслан Георги-иԥа ииҳәаз, иахьа Аԥсны Ахада инеимыгӡаз ҳәа еиқәиԥхьаӡақәаз рҟынтәи ҩба-хԥа саргьы рҭак ҟасҵар сҭахуп, Шамиль Умар-иԥа иимҳәаз, аԥхьаӡа иргылан исҳәарц сҭахуп. Иахьа абра еиқәышәыԥхьаӡаз Аслан Георги-иԥа Аԥсны ашәарҭара иҭазыргыло, абри ҳара оппозициаҟны ҳаныҟаз, Аԥсны ахадара зызуаз иваҳбоз, абри Аԥсны ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа еиқәаҳаԥхьаӡақәоз азҵаарақәа ираҟараӡам. Ара, шәара иуҳәарц иуҭаху? Иаҟара ишәарҭаӡам. Исҳәарц исҭаху уиоуп, Аԥсны Ахада алхрақәа раан уанӡа аоппозициаҿы даныҟаз аума ииҳәоз иажәақәа, абра иеиқәышәԥхьаӡақәаз рӷьырак, уи ҟасҵаӡом ҳәа ззиҳәаз ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегь амҩа дықәуп. Аха ауаҩы игәы иаанагозма, маи 27 нахыс абри аҩыза аҭагылазаашьа Аԥсны, ухы иаурхәо малк ыҟаӡамкәан, уимоу, узҵымӡааша ауал уқәны уҭалоит ҳәа, абри Аԥсны аныҟәгара уқәшәоит ҳәа. Убри аҭагылазаашьа аԥхьа иргыланы ҳахәаԥшып. Анаҩсан нас иаҳҳәалап, аиқәышаҳаҭрақәа заҟа ыҟаз, абра ишәҳәон 80 инареиҳаны аиқәышаҳаҭрақәа. Убра иҟоуп аҵара иазкынгьы аиқәышаҳаҭрақәа, ҩба-хԥа еиқәышаҳаҭра. Аха, нас, убарҭ аиқәышаҳаҭрақәа аус руа иҟазҭгьы, иахьа ҿыцны изҳадыргалоз аурысқәа? Сара санахәаԥш, 2012 шықәса азыҳәан анапы зҵаҩыз аиқәышаҳаҭра пунктгьы, нас, абарҭ ашколқәа рыргылара, ахәыҷбаҳчақәа рыргылара ада егьырҭ иану апунктқәа акгьы аус руӡом. Уи акы. Ҩба, иахьа аиқәышаҳаҭрақәа ҳара ҳминистрра аҟны мацара хԥа аус адуланы ишьҭоуп, анапаҵаҩра ашықәс нҵәаанӡа ҳаицәажәахьеит, хымԥада иҟалоит. Егьи исҳәарц исҭаху, иахьа иагьа амчра змоу аусҳәарҭақәа роума, егьырҭ роума, изҿу аус аҟны ииашам амҩала аӡбара иаҿуп ҳәа узҳәо иҟаӡам. Иара абызшәа аганахьала иаҳҳәозар, иахьа аҭагылазаашьа абанӡа ыҟаз? Шәара ашәарҭадара амаҵура анапхгара анашәҭоз, 2013 шықәса рзыҳәан аҵара министр ихьӡала ижәҩит ашәҟәы Аԥсны ашәарҭара ишҭанаргыло, Тҟәарчал араион ашколқәа рҟны аҵара аганахьала имҩаԥырго аполитика. Шәақәшаҳаҭми? Шәнапы зҵаҩыз ақьаад сара аусураҿы саннеи избеит. Уи аӡбахә уанӡа аӡәгьы иаҳаны аминистр ишьҭыхны абас иҟоуп, уара, ашәарҭадара абри аҩыза аарыцҳауеит, абри ҳахаҵгылап ҳәа аӡәгьы акгьы имҳәаӡеит. 2014 шықәса рзыҳәаны ҳара ҳаннеи, аконференциа ду Тҟәарчал араион еиҿкааны, абри азҵаара цәырганы, шәара иҟашәҵаз ашәҟәгьы сырзаԥхьаны, абри аҩыза афактқәа амоуп, ашкол абыржәраанӡа изышәымбоз ҳәа ианцәыраҳга, ҿыцбарах ирбазшәа ирыԥхьаӡеит. Уи қырҭшәала арҵара, да? Қырҭшәала аҵара дырҵара, нас ани дара русушьа аихшьаалагьы Қырҭтәылаҟа ирышьҭуазар акәхарын, адискқәа ирынҵаны, авидеоматериалқәагьы, нас уи сасаа роума иахьынӡажәдыруа, еиӷьынгьы ижәдыруеит. Абри аҩыза аусқәа аныҟаз иахамҵгылозҭгьы, 11 шықәса аҵара зҵоз ҵыԥх аԥышәарақәа анырҭиуаз, аахҵәак иухьӡуи ҳәа ауаҩы уиазҵаар ихьӡ аҳәашьа ззымдыруаз ԥсышәала аԥсуа школ далгазар, уи ахылаԥшра азумызгьы, абри Рауль Џьумка-иԥеи иахьатәи иара икомандеи амчраҟны иҟазма абри гәарҭартә еиԥш? Иҟаз иҟарҵар акәмыз? Ус еиԥш абра еиқәышәԥхьаӡақәаз азҵаарақәа зегьы ршьапы ахьакыз аԥхьоуп. 10 шықәсала, 15 шықәсала, са исҳәаӡом, 10 шықәса мацара, иҵегьы еиҳаны уи аԥхьагьы ашьапы зқәаз ыҟоуп, иара абызшәа азҵаара ҳҳәозар. 2008 рзоуп ҳәа сыҟоуп, абызшәа азакәан анрыдыркылаз, уи ашьҭахь аамҭа заҟа цеи, 14 ирыдыркылеит, 8 шықәса ҳаман. 14 шықәса, 15 шықәса ҳанҭало аус ауа иҟалартә азыҳәан аамҭа заҟа ҟаз, аха уи аганахьала аус узма? Иахьа абри азыҳәан акы иҟаҵаӡам ҳәа ззышәҳәо шәара, аминистррақәагьы, акомитетқәагьы, еиуеиԥшым егьырҭ аусҳәарҭақәа зегьы рыҟны ашәҟәы ҩны иҳашьҭит, аԥсшәа ззымдыруа зегьы рсиа аарышьҭырц, нас иара ԥсыхәа ахьынӡазамоу дара рминистррақәа рҿоума, хазы еиҿаҳкаауама акурсқәа ҟаҵаны дырҵара азыҳәан. Ну, даҽа усуп, милаҭла иаԥсыуам итәы уи, нас еилкаауп, усҟан шәара анапхгараҿ шәаныҟазгьы иҟан, аекономикаҿоума, премиер иҟноума, нас уи азҵаара даҽакуп. Аха милаҭла иаԥсыуаны иззымдыруа рзыҳәан аҭагылазаашьақәа абыржәы аԥҵара ҳаҿуп. Излаҟаҳҵо, уи ахарџь шаҭаху зегьы ижәдыруеит, арҵара, аиҿкаара, агәыԥқәа рыҟаҵара, ауалқәа Аԥсны анапхгарахь Рауль Џьынқәа-иԥа даннеиз, убырҭ ршәаратәы дазхәыцрыма, егьи азҵаарақәа дрызхәыцрыма, шәкыла, ҩышәла, хышәла, миллионла абасҟак ауал аныҟоу аамҭа азыҳәан, ҩымш рыла аусурахь саннеилак, абри салагоит ҳәа ииҳәаз изыҟамҵаӡеит, ԥшьымш рышьҭахь ауп даналагаз ҳәа шәҳәар, ииашаӡам, убри сақәшаҳаҭӡам. Виачеслав Кәакәасқьыр ажәа исҭар сҭахуп, акырынтә ҳаиқәшәахьеит, аоппозициа ҳаашәышьҭӡом ҳәа ишәҳәо сақәшаҳаҭӡам, избанзар абри астудиаҿы хаҭала Виачеслави сареи акырынтә ҳаиқәшәахьеит, егьырҭ, уажәы аабыкьа Нугзар Нури-иԥа ара даҳҭан, амала шәгәы иалымсын, Амчратә партиагьы аоппозициақәагьы, оппозициақәоума, шәара шәпартиақәа роума ақыҭақәа рахь ицаны, нас аицәажәара, аиԥыларақәа имҩаԥырго, аԥсуа телехәаԥшра аресурс уи аҩыза ҳамаӡам. Ҳара иҳалшоит аизара дуқәа, нас ателехәаԥшра иамоу алшарала, аизара дуқәа, апресс-конференциа аума даҽакы, уи аҭымхра азин ҳамаӡам, аха еиуеиԥшым аныҟәарақәа, афорум иааҟәымҵӡакәа иныҟәон, аха Аслан Гьаргь-иԥа уи Уи аресурс аҟәрышьоума? Мап, уи ҳара зегьы ҳарҟәаҵны, аполитикцәа ҳрышьҭаланы, ақыҭақәеи араионқәеи, уи аҩыза Урыстәылатәи ажәабжьқәа шәырмыхәаԥшуеи, шамахамзар уи аҩыза ыҟаӡам. Уи аҩыза, ус анакәха, 500-ҩык ажурналистцәа ҳҭахуп, шәара шәпартиақәеи. Ишәымазар бзиан. Уи изакәышәасҳәап, ажәларгьы ргәы ԥҵәеит, убри аполитикцәа амыцхәы ицәыруго уаналагалак убригьы рзычҳаӡом. Виачеслав, ухаҵкы, иҟоума уаанӡатәи амчра иҟарҵараны иҟаз, аха ирзыҟамҵаз иахьа ииасыз, обиективла иуҳәозар, иарбану, иаҳҳәап, хаҭала уара есқьынагьы узқәшаҳаҭмыз? Иҟоума убыс еиԥш азҵаарақәа? Мамзаргьы, Рауль Џьумка-иԥа амчраҿ данааи нахыс Аԥсны амыҟәмабарақәа цәырҵыма? Сара исҭахуп иаартны ҳаилацәажәар, шәаргьы макьана азҵаара цәгьақәа шәысҭар сҭахуп. Хәыҷык Виачеслав дцәажәар иҭахуп. Абри 17 маи азыҳәан, 14 шықәса рзыҳәан иҟалаз ҟалеит. Уи нахыс алхрақәа ыҟан. Уажәы абри ҳара уал ҳзынхеит, ҳаннеи ҳәа уи урысшәала по наследству умҳәо, нас ԥсышәала ишоу сыздырам, уасиаҭла. Мап, уасиаҭла акәӡам. Уи уа изаамҭану алхрақәа ыҟан, уи ашьҭахь оппозициа аниааз, амчра анинеизар, уи уасиаҭла ирзынхеит ахьӡ ари, ауал шыҟаз шәааҟәымҵӡакәа ишәҳәон, уигьы ижәдыруан, уи уажәы иааҟәымҵӡакәа ҿырԥас иҟарҵо. Сара иаҳараӡак уажәтәи амчра аҟны ирылызбо, зегьы ҳақәшаҳаҭхеит алхрақәа. Ҳаргьы ҳхала ҳархоит, ҳаргьы акандидат ҳаман, алхрақәа нҵәеит, аӡә даиааит, егьырҭ хҩык зымаиааиӡеит, иаиааиз зегьы ҳидныҳәалеит, ҳара ҳзыдгылоз акандидатгьы, сара ЦИКгьы салахәуп, АЦИКгьы уаҵәҟьа Надараиа Ҭемур Хаџьыма ихаҭарнакыс даан алхрақәа раан, уи ҳаидныҳәалеит хазы, АЦИК аиҳабы аҭел дасны Рауль Хаџьымба идиныҳәалеит аиааирақәа. Ари уаанӡа ԥшьбатәи ашықәсоума, жәбатәиоума, жәеизатәиоума, ҟамлаӡацызт. Ари ҳара ҳгәаанагарала, абри аинышәарахь, абри ҳара ҳаихәшара, ҳаиҿагылара иҟоу аинышәарахь ицоит ҳәа акәын ҳгәы иаанагоз. Нас, иахьагьы апресс-конференциа иман апрезидент, убраҵәҟьа дахьцәажәоз, абри аиқәышаҳаҭра ирыбжьарҵазгьы, общественный договор ҳәа ирыбжьарҵаз, абарҭ акандидатцәа аԥшьаҩгьы рнапы зҵарҩыз, ҳаргьы убыс ҳгәы иаанагон убри, абри аҭагылазаашьа аибарххарақәа иҟоу, убарҭ акандидатцәа зегь рхаҭарнакцәагьы иара иааидикылар, аҭагылазаашьа иаҳагьы иҵашәантәалоит ҳәа сгәы иаанагон сара, уа сара хаҭала ҭыԥ ҳәа акгьы сашьҭаӡам, аха нас ус иҟоуп, нас алхрақәа рышьҭахь аҭыԥқәагьы нас идыргылоит уа, ус изыҟамлаӡеит. Ус акәӡамкәа, иара ҳара ҳзыдгылаз акандидат, Аслан Георги-иԥа иакәын, аԥхьаӡагьы иусура дамырхын. Ну, цас иҟарҵазшәа, ус иақәшәама, са исыздырам, аха дамырхит. Ну, бзиоуп акәыз, нас ҳара аҭыԥқәа ҳрышьҭам, егьиим. Ашанс бзиа заҟаз ажәлар реидкылара. Уаанӡа нас алхрақәа рлыҵшәа дақәшаҳаҭӡамызт ахаан Рауль Џьумка-иԥа, ус, ишԥасҳәари, абри ҳаиҟәшара нхошәа иаауан. Ари ҳара ҳанақәшаҳаҭха нахыс, иара ианиднаҳныҳәала нахыс, иара аҳәынҭқарра зегьы, ажәлар зегьы дырпрезидентуп. Иара идгылацәа рымацара ракәӡам, зегьы дырпрезидентуп, усоуп, нас, ишыхәшьаду адунеи зехьынџьара. Уаанӡа ус иҟаӡамызт. Ари ашансгьы иара Рауль Џьумка-иԥа аԥхьа диргыланы, нас идгылацәа рхы ирзамырхәаӡеит, убри ҳаиҟәшара шыҟаз инха акәым, еицәамхазар еиӷьымхаӡеит. Сара аамҭагьы, умаамҭагьы ҳара аоппозициа ҿаҳҭӡомызт, русушьахо, ирныҟәашьахо ҳбап ҳәа кыргьы ҳрыхәаԥшит. Аха нас иаҳбо ҳалагеит, абри ауаа рамхра, рамхра, рамхрада аусқәа ԥхьаҟа узгаша рацәак иубаша ҟамлаӡеит. Сара абраҵәҟьа исымҵоуп абӷьыц, сышәзаԥхьоит, урысшәала иануп, нас урысшәала саԥхьоит, саҭабымҵан, абри еиҭаго исцәыбаргәуп иаразнак. Ирацәоума атекст? Амбо, сара иааркьаҿ-ааркьаҿны сҳәоит абраҵәҟьа, факты свидетельствуют о развале государства ахьӡуп иара. На государственной границе с Грузией пять пунктов переходов открыто. На России, это на российской границе всего один пункт. У страны отсутствует собственная социально-экономическая программа. Президент не видит и дальше. При освоении российской помощи по комплексному плану допущены значительные финансовые нарушения, о чем свидетельствуют акты проверок Счетной палаты. Из средств помощи, полученных от РФ в сумме 20 миллиардов рублей, в реальный сектор экономики направлена лишь незначительная часть. Неоправданно растут бюджетные расходы на содержание органов государственной власти и управления, что составляет порядка 800 миллионов рублей. Наблюдаются задержки в выплате заработной платы работникам бюджетной сферы, пенсий, пособий и так далее. Нет комплексной правительственной программы по возрождению сел. Усиливается отток сельского населения, особенно молодежи, в город. Немало фактов, когда даже в более крупных сельских школах Абхазии не могут набрать достаточный контингент начальных классов. Не выполняется закон Республики Абхазия о государственном языке. Преступность и наркомания приняла еще более угрожающий характер для государства. Растет число громких убийств, разбойных нападений, грабежей, жертв автокатастроф и так далее. За бесценок продается более 25 объектов народохозяйственной и курортной сферы, в числе которых комплекс «Дон Табак». Остается крайне низким уровень национального здравоохранения. У правительства нет комплексной государственной программы улучшения неблагополучной демографической ситуации. Власть не предпринимает реальных шагов по кардинальной реформе системы государственного управления. Деятельность абхазского телевидения поставлена в полную зависимость от воли главы государства. Предложения рабочей группы по реформе на ГТРК отвергнуты. Ничем не оправданная авантюра по вопросу разведки, добычи нефти на море и на суше, принятие правительственных решений по данному вопросу в обход народа. Абра 16 пунктов саԥхьеит. Абри зҩыз уажәтәи амч аҟны иҟоу аоппозициа ианыҟаӡоу. Вот 16 пунктов саԥхьеит. Какой пункт сегодня реализован, выполнен? Шамиль Омар-иԥа, уҽазыҟауҵар сҭахуп аҭак, иркьаҿны ари уаха асериа дуны ицаӡом, аха Виачеслав, ухаҵкы, уара Амчра апартиа, нас, уалан, зныкыр шәара шәпартиа шәыбжьы рдуны абри уақәшаҳаҭзар? Абарҭ иҟарымҵаӡеит умҳәеи, сара исҭахуп обиективла аефир мҩаԥысыр. Сара ахаан исмаҳаӡацыз Амчратә партиа абра ирҳәо пункт иашоуп ҳәа. Иану зегь иашоуп. Амала, азҵаарақәа иқәыргылоу иашоуп. Абри азҵаара нас, убыс зызҳашәуа иаҟақәаз роуп, амчра аҟны иаҟақәаз роуп амцахарагьы ианырҳәо. Сара иргәаласыршәар сҭахуп. Шәадымгылозеи? Амцахара, исҳәо, амцахара ахаангьы Амчратә партиа иҟаӡамызт. Ну, аҳәынҭқар идгылоз партиан, ус ами? Да, нас партиа ианаҟала, 13-тәи шықәса азыҳәан ҟалеит, нас уажә амза сгәалашәом, просто сазааӡам. Уи Сергеи Уасил-иԥа даныҟаз, уигьы сентиабр азоума, сейчас, ну, исгәалашәом, сентиабр азыҳәан ауп ҳәа соуп. Идырбан? Нас Сергеи Уасил-иԥагьы шәара иҿагылоз уаажәларратә еиҿкаараӡамызт. Мамоу, мамоу, партиан ианаҟалаз, 13 шықәса уаанӡа, нас уаажәларратә политика ахыдкылан, зны аԥхьаӡа ианцәырҵыз Владислав Григори-иԥа идгылан, нас Багаԥшь идгылан, нас Анқәаб идгылан, уи, ҳәарада, уи нас мап ахысҳәааӡом, аха иара амчратәи апартианы, нас иара иныҟәнагартә еиԥш иҟаӡамызт зныкгьы. Аха акритика аҵара ҟамлаӡози? Акритика аҵара ҟалон. Ҳара, нас, уажәы ара уаха аформат шыҟоу ала, уажә сара уажәы, нас, зегьы аҳәара салагом, аха амцахара усҟантәи аҳәынҭқарра ахадас иҟаз иарҳәақәоз ыҟан, хаҭала сара шааиасҳәахьаз сеиздыруеит, аха уажәы, нас, уахатәи аформат иҟоу ала ҳахьӡаӡом. Аҟынтәи усҟангьы сара аҳәынҭқарра иҟарҵоз зегьы сгәаԥхо, зегьы еиқәыршәы анҳахаан исымҳәацызт. Аха уажәы сара, нас, еиҳарак са сыззааирц исҭаху, уи ицаз аамҭоуп, Елеонора. Усҟан са сызқәышаҳаҭыз, сзыдгылаз, сызқәышаҳаҭымыз, сзыдмылаз аҟаӡам. Ҳара иахьа ауп ҳаԥсы анҭоу. Ҳара уаҵәтәи ауп ҳзызхәыцуа. Аха иацы ишьҭаҳҵо уасхырами иахьа изхаҳҳауа? Абраҵәҟьа не выполняется закон Республики о государственном языке ҳәа иануми? Когда он вступил в силу? Сынтәа. Сынтәа. Как может закон, не вступивший в силу, не выполняется закон? Дальше. Нет, уанӡа иҟаҵатәыз аус. Нет, уи усгьы, нет, не выполняется. Не выполняется закон. Уи аԥсуаа иҳагроуп иара. Леони, уара иаҳа иудыруеит. Абраҵәҟьа, в том числе комплекс Донтабак ҭиуп ҳәа иануп. Донтабак уажәоуп ианырҭиыз. Там, в парламенте, насколько я помню, вы дали разрешение на продажу. Араҵәҟьа ирҭиит ҳәа иануп за бесценок. Ну, нагромождение, нагромождение. Донтабак азҵаара цәырыжәгазар, нас, хәыҷы-хәыҷыла сызҿы шәаанагеит. Сара адепутат иахь ҳааир сҭахуп, амала Донтабакгьы конкретно. Донтабак иааркьаҿны ҩажәак аҭак шәысҭоит, убри абжьыҭиран са сыҟаӡамызт, аха аҭоурыхгьы здыруеит. Ари аконкурс аҳасабала азҵаара ықәыргылан, аконкурс усҟан раԥхьа зыӡбахә ҳәаз убри аӡәгьы дымнеиӡеит, ирҳәоз, уаанӡа ирҳәоз, нас аԥара ишәатәу адагьы аӡәгьы деиндаҭланы иҵегь иацҵаны аӡәгьы егьизымҳәаӡеит, азакон ҳадаҳкылеит, 13 шықәсоуп ҳәа ауп, или 14-тәи ашықәс алагамҭаз, иара уи азаконлагьы иҭиин. Уи азҵаара уажәы ҳалацәажәар сҭахӡам, саҭамзааит, иара азҵаара хадоуп, ус еиԥш иау, изныкым, иҩынтәым, уаанӡагьы иҳахьит, ҳаԥхьаҟагьы иҳахьыр ҟалоит, уи аӡәы усҟан ҽԥныҳәа иаҳҭо иахьа иаҳа еиӷьхеит ҳәа макьана избаӡом, уи азҵаара салацәажәаӡом, сара ҽакы салацәажәар сҭахуп, иаалозар абра сара апарламент аганахьала зҵаарақәак ыҟан, шәаргьы ишәҳәеит, абра саҭамзааит. Леонид Чамагәуа апартиақәа дрылаӡам, убри аҟынтәи иаҳа дҳахәо џьысшьоит уахатәи ҳаицәажәара. Абра иашоуп, азҵаара ықәгылан, нас ауаажәларратә телехәаԥшра. Исыркьаҿӡоит. Ауаажәларратә телехәаԥшра ицәырган апарламент акомитет аҿы азаконопроект аԥҵан, абжьыҭираҿ ҳнеит. 13 шықәса рзакәу, 14 шықәса рзакәу, Александр Златински-иԥа ихаан изымцаӡеит. Аиаша ҳәоит, сара уажәы иҟоу шыҟоу сҳәоит, шәара, дара, ҳара, ҳаӡәгьы дыҩышаӡом, ара саҭамзааит, ҳажәлар раԥхьагьы исҳәар сҭахуп. Сара ҳажәлар раԥхьагьы исҳәар сҭахуп, шәгәы ԥҵәазар ҟалап, ҳцан, ҳаан, еимакқәак ҳамоуп, ҳажәлар арҭгьы иҟарҵо, анҭгьы иҟарҵо, ихьеиӷьхо ҳбаӡом ҳәа ажәлар аҳәара иаҿуп, иԥхасшьоит абра сахьааз, аха умаар ҟалом шәасҳәеит, ара сааны ауаҩы имаҳәац акгьы сзыҳәаӡом. Сара еилыскаауа акоуп. Ҳарҭ иахьа ҳазҿу атыгә аҿынӡа ҳнеины ҳаҟоуп, ихакәым ҳкылибагоит. Уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь абра анҭыҵын џьоук ааны, рырыргыланы, абри ҟамлароуп, абри ҟамлароуп, абра ҳусқәа ишаҭаху ҳарҭ еиҿаҳкаауеит, шәаргьы ишәаҳбоит ҳәа, џьоукы рнапаҿы ҳнеиратә ҟаҳҵоит, аҭакԥхықәра ҳазегьы ҳадуп, убранӡа ҳамнеироуп, саҭамзааит, ушьҭа ателехәаԥшра азыҳәан. Александр Златински-иԥа ихаан иқәгылан абри азҵаара, адепутатцәа мап ацәыркит. Асиа ыҟоуп, шәахәаԥшыр ҟалоит, иаҿагылаз изҭахымыз. Анаҩс, Апрезидент даҳԥсахит, иахьа иҟоу ҽаӡә иоуп. Уи ихаангьы ари зҵаара цәырҵит, усҟан иҟаз иахьагьы иҟалеит. Убысҟан мап зкыз иахьагьы мап ркит, аӡәгьы ихьӡ сҳәаӡом, азҵаара ҟашәҵеит, абра абри азҵаара аҭак заур зҭаху апарламент аҿы шәнеир, убра ақьаад ыҟоуп, са саҿагылозаргьы ҟалоит, ҽаӡәы иакәзаргьы ҟалоит, аӡәы ихьӡ сҳәаӡом, сара снеины асиа смахәаԥшӡеит, изымцаӡеит ҩымҭ. Апарламент сара ара аӡәы изы дукатра суаӡом, аӡәы шԥныҳәа исҭаӡом, иҟаз уаанӡагьы агха ыҟан, иахьагьы агхақәа ыҟоуп, макьана иҵегь аус иҟаҳҵаша рацәоуп, аха апарламент азыҳәан цәажәарақәак саҳауеит, сара исҳәар исҭаху убри ауп. Аӡәы иӡбахә уҳәозар, иреицкьыс еиӷьны ухәы ааурԥшыроуп. Нас ажәларгьы шәеиҿдырԥшуеит, ари ихаан ишыҟаз, ари ихаан ишыҟаз, ара итәоу аӡәгьы шәзаан акгьы сҳәом, изҳәогьы аӡә хаҭала иӡбахә сҳәаӡом, аха иахьатәи апарламент сара сколлегацәа Анқәаб дидгыло, Ханџьиба дидгыло, хазы-хазы дыҟоу, рызегь ҭакԥхықәрала аус руеит ҳәа саауп, иахьа апарламент иҟаз ахҭысқәа рызегь ишахәҭоу аҳәынҭқарреи аконституциеи изхәыцны рхәы аадырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳагу рацәоуп, 35-ҩык ҳау, ҳазегь ҳаиԥшӡам, ҳазегь хак-хак ҳамазар ҟалоуп, аха ари аҳәынҭқар аорганоуп, пату ақәаҳҵароуп. Агьыс ашԥныҳәа ыҟазар, ҳахьиашам шәҳәар, уигьы нас ҳиашамзар, ҳиашаӡам ҳәоит. Иҩбахаз. Ареформа аӡбахә аҳәара ҳаҿуп абра. Сара сахьазыразым ыҟоуп абри ареформа, аха абра иаҭахуп рҳәеит, апартиа амажоритартә система еилаԥсаны иҟаҳҵароуп. Абжьыҭираҿ ҳнеит, абжьыҭираҿ ҳнеит, инаҳгеит, иалахәын уа иуеиԥшым апартиақәа, жәларбжьара, нас, ауаажәлар аҵысрақәагьы ирымҳәои, нас, аус руит, ауаа инеит, имцаӡеит, изымцеи, мап ацәызкыз дыҟоуп, иадгылаз дыҟоуп, мап ацәызкыз, иадгылаз, абжьыҭира ыҟоуп, аӡәгьы мап, уажә шәизҵаар, сара садгылан, сара мап ацәызкуа аӡәгьы мам сиҳәаӡом, аиаша шәарҳәоит, изыхҟьеи? Сара исҳәар исҭаху убри ауп. Иахьа шәааи ҳахәаԥшып иҟалаз. Иахьатәи ахҭыс, нас, ара ҳа ҳаззааз, ара ҳазегь, сара сгәы иаанаго, ара зыԥсадгьыл бзиа збо роуп, аԥсадгьыл азыҳәан аџьабаа збаз ауаа роуп, абра шәыԥшьҩык сахьшәыхәаԥшуа, сеиҳа ҟашәҵахьеит, сеиҳа жәдыруеит, аха зҵаарак сымоуп сара иахьа. Абри азҵаарақәа адәахьы ицәыраҳго, апартиатә система аԥҵаны, уара уажәы апрезидент далаҳхыр ҳҭахуп аҳәара ҳаҿуп, уара ҳазегьы еилаҳкаауеит. Ари амҩа ҳазну ала апрезидент иахьа дцар, уаҵәы алхрақәа ҟаҳҵар, алхрақәа рҿы ҽеиаҿ ҳкылсӡом. Абжь ркны иҿагылоит ауаа, аӡәгьы даҳзалхӡом. Убри ҟамларацы ареформа апартиатә алхрақәа ҟаҵаны, шәааи, уара, шықәсык ауп иаанхаз, апарламент ҿыц алаҳхароуп. Убра инеиуа, ареформа уаанӡа иҟаҳҵап, убра инеиуа апартиа иаҳа абжьы зго апремиер-министр дара ркандидат днаргааит. Уара адәахьы ҳаизаны саҭамзааит, абра адәахьы еизаны наҟ, сара рызегь са саҭамзааит, абри хәшәуп ҳәа ауп исҳәо, сара сеилкаара сҳәоит. Ааи, аха уаанӡа аҽазыҟаҵара аҭахуп, уара адәахьынтә абрахь иааҳгап, анахьгьы еизаз, арахьгьы еизаз, шәызегь сышәзыразроуп, аԥсуа жәлары иаӡәкны еиԥш иҟазароуп. Уара ҳазегь гәаанагарак сымоуп, ара апартиа ахаҭарнакцәа ауаа гылароуп рҳәар, наҟ-ааҟ ауаа гылоит, ҳабакылнаго? Уи ҩбахаз, ахԥатәи, ареформатәы сҳәеит, иҵегь зҵаарақәак абра ыҟоуп. Аурыс иԥара аара аҟәыҵт, иашоуп, аурыс иԥара аара аҟәыҵт. Аурыс иԥара аара аҟәыҵт 13 шықәса рзы. Ижәдыруоуп, аӡәгьы мап ацәикыр ҟалаӡом, ари иҟалаз хҭысуп, избан акәзар, иазоушьыз акомплекс план аԥара нҵәеит, иарбаз. Анеис, аамҭа ааит, иҳадыргалеит, нас иаартны сцәажәоит сара, са сполитикӡам, са сдепутатуп, аха нас сара иаартны сара сышьҭахь апартиа ыҟаӡам, иаартны исҳәар ҟалоит. Ижәдыруоуп, иҳадыргалеит адокумент. Уи адокумент аӡбахә шаҟа ҳҳәаз шәызегь ижәдыруеит. Ари абжьы арҭар Аԥсны рҭиуеит, 10 миллиардк азаҳан аԥара роуеит, абри аԥара азаҳан рыԥсадгьыл рҭиуеит ҳәа ауаа еизаны аҳәааҿгьы ицеит, ргәаанагара пату ақәызҵоит, ара иқәгыланы ирҳәеит. Нас ҳааҳәын. Уи иарбан шықәсоу? Ҵыԥхтәи ауп сара исҳәо, адокумент, абри са аурыс иԥароуп зысҳәо, аиқәшаҳаҭра амшала. Аиқәшаҳаҭра ԥсахын. Сара исаҳауеит амцахараа рхаҭарнакцәа аӡәык-ҩыџьак ҳгәаанагарақәа Убра иаҳҳәан, ианылеит рҳәеит, ҳазыразуп уи адокумент иану. Ибзиоуп, ибзиоуп, ҳаицазыразны иҟаҳамҵеи? Иашами, усоуп ишеилыскаауа. Абра ус еицаҳамуеи, алҵшәа ҟалеит. Анеис иҳадыргылеит, иахьа апрезидент апарламент аҿы ицәыримгааит рҳәан, ицәыримгаӡеит, аиқәшаҳаҭрақәа хаз-хазы иҷыдоу, нас иҷыдоу уҳәар ҟалоит, амилициа, МВД аганахьала, ар аганахьала. Исымбаӡацт, избар сҭахын, аԥҟара ҳаман. Ицәыражәымгакәа апрезидент ихала иӡбааит ҳәа ишәҳәон, исҳәозгьы. Ааи, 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 абра астудиаҿгьы ҳантәаз са исгәалашәоит, абра аԥҳәысгьы иҳаилашәҵоит, ицәыражәымгаӡеит, ицәыраҳамгаӡеит, саҭамзааит, ицәыргаӡам, апрезидент ицәыраимгаӡеит. Сара иаартны ишәасҳәоит, аурыс иԥара аара са стәала, сиашамзаргьы ҟалап, аха абри зынкыло иҟоуп амзызқәа, дара рхатә усқәа, рхатә проблемақәа ианыԥшуа, иҟоуп ҽымзызқәак. Ихырҭаху хәыҷык ҳара ҳсуверенитет хәыҷынӡарак, хәыҷынӡарак, хәыҷынӡарак шьҭахьҟа ҳхьаҵны, хәыҷӡак ахәҭак дара ираҳҭар. Усоуп сара ишызбо. Иҟарҵо иашаӡам сзыҳәаӡом, ҳа ҳазҿу ала уи акәым, зегь ҳашәҭ рҳәар иаҳа иашахоит ҳәа саауп, избан акәзар, ҳа ҳауп еиҵзырбо, ҳара ҳагәра гаӡам ҳәа. Избан акәзар, ҳарҭ иахьа ҳаизеит, иацы ҳаизеит, есҩацы ҳаизеит, анесгьы ҳаизоит, уаҵәгьы апрезидент абри дцар, уаанӡа дышцаз еиԥш ари дцар, унашьҭахь иааиуа, уигьы ус ҳҳәоит, шықәсыкгьы ҳазцаӡом, мызкы ҳцоит. Сара абра исҳәар исҭаху, уаҳа акгьы сҳәаӡом, абра са иаажәдыруеит, ишәҳәоит, уара ажәлар раԥхьа иԥхашьароуп, ҳарҭ лахьынҵас иҳамоу ақәԥароуп. Ажәлар маҷқәа ус ҽа лахьынҵак ҳамаӡам. Ақәԥараҿы ииааиуа аӡәк иеиԥш иҟоу иоуп. Владислав ихаан ажәлар рызегь идгылеит. Аӡәык-ҩыџьа ртәы ҳамҳәозар, уигьы ыҟан, аха нас ажәлар ишеибгаз ҳазегь ҳаидгыланы ҳусқәа ҟаҳҵеит, аиааира ҳгеит. Иахьатәи амш азыҳәан, сара убас аӡәгьы шәгәы иалымсааит, аполитика гәыԥқәа ҳамоуп, абарҭ са сгәаанагарала ԥыҭҩык, рызегь сзыҳәаӡом, аха еиҳараҩыкгьы сҳәар ҟалоит, рхатә интересқәа роуп изышьҭоу. Уи ада аполитика ҟалома? Анхаҩы аӡәгьы дизхәыцӡом. Инаҳҭаху анхаҩы ҳилахәахәҭоит, инаҳҭаху ҳилахәмаруеит, иахьа иаҳгәалашәеит, сара ишәасҳәар исҭаху убриоуп, абра ишәҳәеит, анхаҩы ашәахтә, уара, апарламент аҿы иалацәажәахьеит, актәи аԥхьараҿгьы ирыдыркылахьеит, адгьыл ҵакыра аԥаҳхуеит, убра азҵаарас ицәырҵыз, џьара-џьара иҟоуп анхаҩы, нас, приусадебный ҳәа рымҳәо урысшәала, 25 сотка ахьимоу иҟоуп, 40, 50 ахьимоу иҟоуп, 15 имоу, уи раион цыԥхьаӡа хаз-хазы ишоуп, убри дҵаатәуп, иӡбо усуп. Ас еиԥш иаауп аусқәа иҟаҵо, аха сара ҽакы исҳәар исҭаху, ажәамсқәагьы шысҳәо збоит, аха усҟангьы уажәгьы амчратә, иахьа амчра иахагылоу, уаанӡагьы иахьагьы, уара, шәааи апарламент аҿ, иаажәгы шәзаконопроектқәа, аӡәыр мап ацәикыма ахәаԥшра? Уара, анҭ иҟарымҵаӡеит, анҭ иаарымҵаӡеит, иабарбоу, апрезидент ҳарҭ усҟангьы иахьагьы иаҳҳәоуп, уара, апрезидент иахьа азакәан аԥҵара инициатива имоуп. Уи иаҵанакуа аминистрцәа рызегь ирҭахызар, дара рганахьала аԥсахрақәа азин рымоуп алагала. Аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Саҭамзааит, салацәеит, уаҳагьы сҳәаӡом. Реплика ҳасабла, Елеонора. Вячеслав. Адокумент, абри аиқәышаҳаҭра, нас егьи, ашьҭахь иаауа, иара уи, аиқәышаҳаҭра ду анапаҵаҩыми? Уи ашьҭахь иаауа аиқәышаҳаҭра. Абраҵәҟьа саргьы иара абыржәгьы еиҭасҳәо. Абри иӡбам адокумент сыроу ирымҳәоны, ажәлар ирылашәымыжьын ҳәоуп иаҳҳәаз акәымзар, адокумент шәнапы зҵаз ауаҩы ишәымырбан ҳәа ибықәыз иахьааз. Са саҭамзааит, ицәырызгаз, саҭамзааит, ари азҵаара цәырҵыз, иҳадыргалаз адокумент ажәлар ргәаанагара рмаҳакәа, апрезидент ихала иӡбозшәа ргәы иабоит Москва иҟоу ҳҩызцәа. Аԥсны аҭагылазаашьа Урыстәыла иеиԥшӡам. Урыстәыла апрезидент иӡбаз ауп ахадара змоу. Аԥсны ажәлар ирӡбаз ауп ахадара змоу. Иахьа ҳапрезидент уаанӡа, иахьагьы, уаҵәгьы иҟоу дшьарҳәаҩуп сҳәаӡом, аха ижәлар дрызхәыцны, рлахьынҵа дазхәыцны, дшәаны ихәҭам ақьаад инапаҵаҩыр ҟалоит. Уи ҟамларатәы ареформа ҳәа убригьы имаҳхароуп. Ажәлар ималацәажәакәа, ажәлар ирмаҳакәа, аӡәгьы азин имаӡам ақьаад инапы анҵара. Са саҭамзар. Сақәшаҳаҭуп уара. Ҳажәлар адокумент еиқәыршәамкәа, ажәлар ирылашәмыжьын ҳәоуп, ажәа именно абри ирылашәмыжьын ҳәагьы ҳәан. Виачеслав, иаламцәажәаӡакәа, нас, уи уеизгьы-уеизгьы имаӡоума иара? Дара Урыстәылантәи иааз адокумент ауп иҳаларыжьыз, уара, ҳахәҭқәа. Шәгәы иалымсын, аха имҵааӡакәан ами раԥхьа аиқәшаҳаҭра, ҳааԥшын ҳҳәаа аурысқәа иргеит. Уигь бзиоума? Ҳалацәажәара еиӷьӡамзи, Аслан Гьаргь-иԥа игәаанагара? Ҳара даара ихадоу азҵаара алацәажәара ҳалагеит. Нас атемақәа ҳаԥсахит. Ну, нас, сааҭк аҩныҵҟала уи иалбӡом. Зегь ҳзыӡбаӡом, иашоуп. Ҳанҿас, ухаҵкы сцеит. 2007 шықәса рзы азакон анадыркылоз аӡәгьы снапы иқәкны исырбарц сҭахӡам, абызшәатәы сара Аԥсны аус суӡомызт. Аха издыруеит убри ашьҭахь афонд шеиҿкааз, акурсқәа шеиҿкааз, убри ашьҭахь зегь раԥхьаӡа ахаан иҟамлаӡацызт амультфильмқәагьы ԥышәа, чтобы популяризовать язык, это было сделано. Кыр шәзацҵазар, анцәа шәиныҳәаат, уаҵәы ҳаибабап, исшәырба. Убри аамышьҭахь, ииашоума, ииашамума, ихьанҭоума, ихьанҭама, уи иуҳәаз сазыразуп, азҵаара аныхьанҭоу ҳауаажәлар ҳрызҵаап, иҳамоуп ҳара азакәан бзиа, ареферендум, ауаа ҳрызҵаап, уа иҟоуп аҭагылазаашьа ҳрызҵаартә. Аамҭа ҳашәҭ шәҳәеит, аамҭа зегь рымазар рҭахуп, аха иҟаӡамыз ҳҭоурых аҟны аамҭа ауаа ианраҳамҭаз, иҟамлаӡои аҭагылазаашьа хәымза уаҩы ус иун, аҟәараҳәа иааигәыдҵан ауаа анивыршьыз? Иҟазма? Иҟалахьоума ҳара ҳҭоурых аҿы апрезидент иқәнагаз хәышықәса акәымкәа еиҵаны ус иуны дықәцан данықәаҳцаз? Иҟазма уҩыза? Иҟан. Сара излазбо ала уи ҟаҵатәӡамызт. Ҳалацәажәап зҵаарак ҳзыхьӡо. Иара ҟаҵатәымызҭгьы уи аҩыза аидеиа шәзадгылои? Иарбан идеиоу? Ну, иаҳҳәап, еиҭа Мап, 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 мап. Уаҵәҟьа ус акәӡам ишыҟоу. Ҳара апартиа уи азҵаара ақәыргылара азин рымоуп. Азин рымоуп. Имеют они такое право поставить вопрос в такой плоскости. Апрезидент иамҵра. Они могут, да, требовать. Иқәцара ҳәа мап. Мама, иқәҵра. Да, иара ихатәгәаԥхарала, иқәцара мап, мап. Уи иарагьы аҭак ҟаимҵахьеит, сара азакәанала сныҟәоит ҳәа. Еилкаауп. Аха ауаа дара рхатә хәыцра рымазар азин рымами апартиа. Сара иаҳҳәап, исгәалашәом шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟа 3000-ҩык еизызгаз апартиа. Уи апартиа ирыӡбаз усуп. Аха апартиа иаҳау амилаҭ ауп. Амилаҭ аҟынӡагьы азҵаара анеира ауеит. Ҳара уи аҭагылазаашьа ҳақәшәар ауеит акризис ҟалар. Акризис ҟалар, алапҟьа иагәыдҵара аҭахӡам. Иаҳзырԥақәазгьы ауп, аха уи ҟаҳамҵап. Иҳамоуп азакәан бзиа, ареферендум аҟны ҳнеины ҳрызҵаап. Уи иаанаго ҳара аполитикатә культурагь ҳауп. Иаҳҵап, аԥсуа ҳәынҭқарра аиҿкаара иаԥсоуп убас аџьабаа ҳбарц. Ҳара ҳаиҿаԥшны, ҳнапы иамаҳхит ҳандәылҵлакгьы, ҳа абас пату еиқәаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Это рабочий момент, хоть и тяжёлый. Пусть в некоторых случаях арбитром выступит ҳауаажәлар, азакәан иануп ариаҟаӡа. Иҟалома ҳара ҳаззеизаз аганахь ҳгьежьыр? Уи ами сызҿу. Иҟалои? Аҭак узҭама? Убри ахь ҳаиасып. Аиеи, ихьанҭоу, ихьанҭаму ҳауаажәлар рыӡбап. Нас сара исҳәоз азҵаарақәа иҵегь сҳәарц сҭахын, салымгаӡеит. Иҵегьы инаимыгӡеи, иҟаимҵеи, иаҳҳәап, иаҳҳәап. Иаҳҳәап. Зегь реиҳа шәгәы ихьызшьуеит. Зегь реиҳа зҵаарақәак ҳаиҭан, аҭак ҳазыҟамҵо. Ҳахьӡаӡом ари. Ҳахьӡаӡом, бзиоуп. Зҵаарак, ари ҳазлацәажәо убыс ихьанҭоуп, зҵаарак ала. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, шәхаҵкы сцеит зегьы абра итәоу, ауал аҳәынҭқарра даҵашәҵеит ҳәа шәцәажәоит. Ганкахьала сынтәа ахаан иҟамлац иҳамоу атуристцәа. Сара сҵаар сҭахуп, аихамҩа аус ауижьҭеи 800 000-ҩык ԥшьышықәса рыҩныҵҟала атуристцәа аахьеит убри ала. 150 000 тонн атопливо аргахьеит, иааргахьеит. Ирацәоума? Иаҳҭаху ҳара иҳазхаша. Ирацәоу, имаҷу, ҳара ҳазланыҟәаша атопливо ҳара иҳамаӡам, былтәы иааргоит, иҳазхаша ааргахьеит, иаҭаххар, аихамҩа убри аанагартә возможностьгьы амоуп. Убри аамышьҭахь аргыларатә материалқәа шаҟа иҳаргыло, убри аамышьҭахь са сҵаар сҭахуп, иахьа аихамҩа ҳара иаҳҭахымзар, дарбанзаалакгьы аԥсҭазаара аҟын ак ҟазымҵацда, аихамҩа еиқәыршәаны ишәоуит. Аԥара иаԥсаӡамкәа мала ҳәа шәзыҟасҵодаз? 2000, 2%-к шықәсык уи рацәоуп ҳәа изыԥхьаӡада? Иахьа ауаа аны рхамҩа иҵегь аргылара изаҿуи? Ҳара ҳекономика ҳаргылозар, аихамҩа ҳмоур излаҳаргылои? Апорт ҳмоур, аеропорт ҳмоур, аекономика злашьҭаҳхуеи? Уи сара ус сгәы иаанагон, дарбанзаалакгьы убас иҳәоит ҳәа иҭабуп. Ҽакы аӡәк иӷьычзар ишәҳәа, апрокурор ҳара дҳамоуп, аМВД ирӷьычыз ԥҭажәк иқәнага дақәшәыршәа, амч иахьаршәыр ишәымоуп, са сшәывагылоуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Нас ашәҟәы ҩны ишаҟаз ахьыжәбаз сгәы иахәо, сара исыҩқәаз ашәҟәқәа рацәоуп, уи еиԥш иҵегьгьы изҩхьеит. Сара скомпетенциа аҟан, апрезидент икомпетенциа аҟан. Апрезиденти сареи иҵегь уа ақьаадқәа шәнарышьҭалар, апаспорт иадҳәалоу ақьаадгьы жәбоит, ҽакгьы жәбоит, ҽакгьы жәбоит. Ауаҩы илшара иҭыԥ имоу, иҟоуп иара иответственность, иҟоуп иара дызхыԥо, дызхымԥо. Убри аҟынтәи ауаа ианырҳәо, сара сызлацәажәарц исҭаху, аӡәгьы ихы иаҭәеимшьароуп иҟалаз аҩыза. Ҳара ҳауаажәлар пату рықәаҳҵароуп, ҳара ҳаҳа иаицо дарбан, избан, анхаҩы Тамшь инхо са саҳа дҟәышӡам ҳәа са исҳәаӡом. Ҳара аполитикцәа ҽакала ҳахәаԥшуазар, иара ҳизҵаап. Аполитикцәа рхы иадырхәоит анхаҩцәа. Зегь рзыҳәан ишәымҳәан. Убри абас ацәажәарақәа бзиа ҳбоит. Ани ҵарҭыша игеит рҳәеит, ани дытҟәац дыԥжәеит рҳәеит, аҳәынҭқар диҵаӷьычит, аӡәгьы дҭакӡам, аӡәгьы ашьауӷыс дақәыршәаӡам. Ҳаҟәыҵып убыс ацәажәара. Аӡәгьы дҭакӡам, иашоуп, аха уи уи иаанаго аӡәгьы дҭакӡам. Уара аҳәынҭқарраҿы аус зуа, аҳәынҭқарраҿы аус зуа ус дымцәажәароуп. Иӷьычыз дукаанӡа иӡбахә цәырумган. Иашоуп. Ҽа цәажәарак аҟаӡам. Иашоуп. Ус акәымкәа, ҳара жәабжь бызшәала ҳаицәажәозар, ауҳәан-сҳәан уқәо. Изахьӡуи иуӷьычит, дызшәырба изӷьычыз, ҭашәк днаган изӷьычыз, мап ӡәыр иҳәома? Знык 20 миллиард аԥара аргылара ахьаҟаҵаз иабантәааугеи умал ҳәа. Ачынуаҩ, ачынуаҩ ҳара ҳзакәанқәа рыла азин имаӡам абизнес. Сара исызҵаахьеит санкандидатыз, са санкандидатыз изҩит иахьынтәи аазгаз амал. Нет, шәа акәӡам, са сызҿу, ара абри ачынуаас аус зуаз ҳала ишабоз ибеиахаз, ҳара анхаҩыжәлар, ҳаргьы анхаҩцәа ҳарҩызоуп, нас, ҳара ҳазбеиамхаӡеит, уара иабантәааугеи ҳәа дарбан президенту иқәзыргылахьеит азҵаара. Уи ҽазҵаароуп. Избан, ишԥазҵаароу? Елеонора, абра нас хәыҷык ҳцәажәар ҟалома? Ара уаанӡа саргьы ари аҩыза алшара есқьынагь исымоу џьушьома, еиҭа инациҵеит, еилкаауп, еилыскааит, аха ҳара ҳаицәажәара еиҳа амазар еиҳа сгәаанаго. Славик, абра нас Гьаргь-иԥа ииҳәазгьы саҳаит, уара уаанӡа иуҳәазгьы еицысҳәар. Абра нас рыцҳарас иҟалаз еиҭасҳәо. Абри апроблемақәа уаанӡа иҳамаз иаанаҳхеит, иҭабеит. Абри Дон Табак уҳәеит. Абра аҭак ҟаиҵеит депутат абра дтәоуп. 2013 рзы напшьҭыхрала иҭиз обиект ҳара азин ҳамаӡам, ари законуп. Сара вице-премьер азакон насыгӡароуп. Убри азыҳәан иугәаԥхо, иугәамԥхо, убри напшьҭыхрала апарламент ианаӡба, убри ҭиит. Убри азыҳәан уи ҳара Уи ҭиӡамызт, аҭира азин акәын иҟаҵаз уара. Азакон, апарламент азакон анапы анышьҭых, аҭира азин, Лиониа, аҭира азин. Саҭамзааит, ишыҟоу шәасҳәоит уажә. Ҽазнык исҳәоит. Уаха Дон Табак иазаҳамкуазар? Уи ҳаламгамызт. Аҭира азыҳәан азин амам, анаҩс аҿҳәара аҭан, аконкурс. Конечно. Уи ҟазҵоз дарбану? Ҟазҵо правительство. Ахы науркын, нас арантәи иалагеит 13 рзы, инаҳаӡеит. Шәааи, Дон Табак ҳаҟәыҵып. Сара изысҳәарц исҭаху, сара премьерс иаазгаз ари апроблема уаанӡа аҭира азин даҽакы, Славик, бзиа, абра 16 зҵаара, абри 16 претензиак иҟаз оппозициа еиқәуԥхьаӡаз, 16 пункт аус адулара ҳаҿуп. Абри ҳара нас иҟаҳҵо аус зегьы аргама ҳтәаны, иаша ицо аефир аҿы, ҳкабинетқәа рҿы абри ахьҭагылам, акамера, убри зегьы ауаа иахьырмаҳауа иаанагаӡом, аус ҳауам. Аҵарадырра аганахь абра дтәоуп иҳәеит, еиҭа иациҵап, иара иажәа сара иҿысхӡом. Агәабзиарахьчара аганахь ҷыдала иуҳәозар, ОМС аганахьала аиқәшаҳаҭра, ҳнапаҵаҩ ҵыԥхтәи аиқәшаҳаҭра иҟаз сынтәа инацаҳҵеит, ианвар 1 нахыс ОМС Урыстәыла, ҳацхыраароуп, ҳәарада, аха уи ҳамч иацнаҵо, убри иахьа абыржәраанӡа иаҳхарџьуаз аԥара иаарҳәны аҩныҵҟа ҳара ҳагәабзиарахьчара аминистрра еиҳа-еиҳа ҳарӷәӷәоит. Аҩбатәи, иахьа иалага, иахьа мамоу мышқәак ҵуеит, адиспансеризациа абри Совет ҳәынҭқарра хабгалеижьҭеи иҟамлаӡацызт. Абри ахаԥыц, арԥҳа, агәаҵәа, УЗИ, ақыҭақәа ирылаланы, амашьынақәа аахәо, убри иахьа университет игылоуп, ахәыҷқәа, ҳхәыҷқәа ҭаҳҵаауеит, аԥхьа ҿыц иҭалаз убри астудентцәа. Нас ақыҭақәа ҳрылалоит. Ари аҩбатәи. Абас уажә зегьы згәалашәо, 16 амала зҵаарас иҟоу иахьа, ҳәарада, абызшәа аганахь ишәҳәаз, араион ахадара уа иҳариашеит зегьы. Иахьа еидтәаланы Аԥсны аус ирыӡбартә ԥсышәала ицәажәартә иҟоуп. Аминистрцәа аамҭа ҳҭахуп. Иашоуп, иахьа, аиеи, нас, аиаша, иахьа ахьиашоу азакәан аус ауеит, иахьа иҳамоуп аминистрцәа иззымдыруа. Хара имгакәа уи аусгьы ӡбахоит. Нас иаҳҳәо, абри 16 зҵаара, 16 пункт, Славик, рызегь аус адулара ҳаҿуп. Акы бжьажьӡам. Аха уи ҿҳәарак амоуп. ҳара иаҳҭахны шәара ааи, абас умҳәеи, умааи, адырҩаҽны, шықәсык уи адырҩаҽноуп иаанаго аполитикаҿы, шықәсык ҿҳәараӡам. Арҭ иабаҟауҵеи, иабаугеи, изыҟаумҵеи ҳәа аҿҳәара, ҳаҭара ҳара президент мацара иахьысырхаӡом ари азҵаара. Хәыҷык иашаӡам, избанзар ҳахьӡаӡом, избанзар иара процедурақәак аҵоуп, ҟамаҵама. Аслан Гьаргь-иԥа, уара иуҳәаз абри азҵаара, абри нас, хәымз, да, ус иаҳмырука, ауаҩԥсы иҭаркма иҟазҵаз, иҭакыми? Рауль Ҳаџьым ҵыԥх дыпрезидентхеит. Иауҳашьҭыма? Всё, ҳара ҳапрезидент, амчра ҳара иҳамоуп, шәца, ҳара иаҳҭахымыз апрезидент шәеихсуан, молодец, аҩныҟа шәца ҳәа иаҳҳәама? Иҭакыми, инармыгӡо аус? Нас азинтә аҳәынҭқарраҿы даҽа мҩас иҟои абри азҵаара аӡбара? Азакәан иакәӡамыз ҳәа соуп ииҳәаз, хәымз рыла дшьит. Иҳәеит, аҩбатәи, мама, мама, нас абри даналаҳхы, август азы далаҳхын, февраль азы нас хәымз ҳәа иԥхьаӡеит убас. Аихамҩа, ҳәарада, иҟаҵатәын, иаҳҭахӡам ҳҳәама, аха мааҭк иаԥсоу 1000 мааҭала иҟауҵар уи иашоума? Иабоубеи, мааҭк иаԥсоу 1000 ҳәа иҟаҵоуп, икыда, дсырбеит ақьаад сышәҭи документ, аӡәы иахьиӷьычыз? Но, еиҭа исҳәон, еиҭа исҳәон. Аслан Гьаргь-иԥа, иҟалома ишәгәаласыршәар, иара убри аихамҩа ҳаназааи, апарламент аҿы аратификациа зушәа ианышьҭаз, убри ажәа иазкны, абри 1500 харџьу 500 абра иҳамоуп макьана ари ҳәа убри шәгәалашәыршәар, убра азҵаара абжа аҭак уа иҟаҵоуп. Аҩбатәи. Аԥара рӷьычзар, иааган адокумент ықәышәҵа. Иҟалоит, ианбаҟало? Ҳаҿуп. Ҳаҿуп, аамҭа ҳҭахуп, ҳаҿуп. Аекспертизақәа аҭахуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аекспертиза Аԥсны иҟарҵаӡом. Ари мызкы азхаӡом, ҩымз азхаӡом. Ара астадион ҟалеит, ара даҽак ҟалеит, даҽак ҟалеит. Уи ухаҵкы сцеит, уи са исумырҵан арԥша шаҭаху, шаҟа аамҭа аҭаху. Уи заусқәа сара снапы акәыжьҭеи акыр ҵуеит. Нас, аиеи, Анқәаб иеихсыз дҭаркит, аха са исҳәарц исҭахыз ҽак акәын, аусура иаргьы ирымҭаӡеит ҳәоуп, уи ҭакуп, уи иахьҭаку изыбзоуроугьы идыруп. Уи нас ҳара уажәы уи азыҳәан ҳамеизаӡеит, ара уи даҽа зҵаароуп, уи даҽа 3-4 мааҭ ҳалацәажәаргьы ҳазҳәаӡом. Уи ҳаламцәажәап, аха уара иуҳәаз абри нас абас ҟарҵеит ҳәа ауаа ҭакуп, урҭгьы рымҩа иқәырҵоит, ирыхәҭоу роуеит, ирхаразар хара. Аихамҩа, иахьа, Славик, бзиа. Ҳалагеит, ҳалагеит, минуҭк, сажәа сырҳәа. Сынтәа 50 миллион мааҭ аԥара, џьарантәи мааҭк маакәа ҳара иҳарҳаз аԥарала апроцент шәоуп. Уал-уалуп ишәатәуп. Ҳаԥхьа ҳалагоит, еиҭа апроцент аамышьҭахьгьы, еиҭа 50 миллион ишыҟац иҟоуп, еиҭа. Ари адоллар хагаханы ианҳалала, аҟара ацлеит. Адунеи зегьы иааҳәын, Урыстәыла иаҿагылан, дара рҭагылазаашьа цәгьоуп, ҳара ҳҭагылазаашьагьы еиӷьӡам. Убри зегьы акризис зырҳәо еиԥш, убри зегьы-зегьы анҳау аамҭа ҳанҭагыла, абри аамҭаны абри ауал ашәара, апроцентқәа, убри зегьы-зегьы даара ҩадараха, даара ихьанҭаӡа ҳекономика ҟәаҟәа иақәхеит. Шамиль, абарҭ ауалқәа шааз жәдыруазма? Уара ҳашԥаҳзымдыруа? Шәара шәаҵамлеи, дара шәааҟәымҵӡакәа. Шамиль Омар-иԥа. Иҟоуп исҳәо, Славик. Сара абраҵәҟьа исҳәаз. Ҳара, сара исҳәо, абри ара зегьы аҟаӡам, ара зегьы. Шәаҳҿагылеит. Сара изысҳәо, ҳара иаҳԥырхагоу, Славик. Иҟашәҵеи ҳәоуп исҳәаз. Шамиль Омар-иԥа, ҳабжьы дуқәа ҳалагеит, ҳаамысҭашәаха ҳшааиуаз, Аслан Гьаргь-иԥа дцәажәар сҭахуп, амала ишәасҳәоит, сааҭк ҵуеит аефир аҿ ҳаҟоуижьҭеи, ҳара ҳнеисыр Елеонора, иҳәарц даара иаҳҭаху ирацәоуп, зегь зныкала иҳазҳәаӡом. Убри даара нас, Шамил Омар-иԥа, Аслан Гьаргь-иԥа. Акредит аихамҩа иҟаҵо, сара сахәаԥшуеит, даара иус бзиоуп ҳәа. 42 миллион апроцент шәама шықәсык. Иааз ауаа рыла иаанагаз, иагаз, агруз, егьи зҳәаз еиԥш, шаҟа шәырҳаи? Уара аекономика уеиҳабуп, иудыруеит атермин шыҟоу мультипликативный ҳәа. Узыхцәажәо захьӡуи? Уи даара ус, адоллар абаԥырхагеи, рублевый кредитуп. Нас иаҳҳәап, аҭагылазаашьа ус иахьыҟалаз, уи иамоу аҭагылазаашьа ахьыцәгьахазгьы ыҟоуп, аха иахьеиӷьхазгьы ыҟоуп. Атуристцәа иаҳа ҳҟны имааӡеи убри рхҳәаны акризис? Акризис иахьҳԥырхагазгьы ыҟоуп, аха иахьхахәозгьы ыҟоуп, ус акәӡами? Ауаҩы дцарц, даарц, акы игарц, аихамҩа ада ԥсыхәа ыҟаӡам, аихамҩа аҵоуп, еиқәҷабны иҟазҵаз дара роуп, шықәсык 2%-к акредит. Иҟазҵаз дара роуп, аԥара изыхьԥшааруа аԥара? Уара ҳзыҳәан ами изыҟарҵаз? Уареи сареи ҳзыҳәан иҟарымҵаӡеи, ҳхәыҷқәа рзыҳәан иҟарымҵаӡеи? Ишԥаҟаҵаз убри? Ишԥаҟаҵаз, кагуп ҳәа уԥхьаӡама? Иагуп. 30 километр сааҭк ада уаҳа исурбар уи адокумент, бааԥсны ишыҟаҵо. Иҭашәк иҟазҵаз ибааԥсны, дшәыԥшаа аԥара зӷьычыз. Шәнапы иакуп иахьа амчра. Уара, Аслан Гьаргь-иԥа. Аҵамзар дшәыԥшаа уаҩы изхарада, сикрызхароума? 30 километр, 30 километр еиҳаны адәыӷба ныҟәара азин амаӡам. Уаанӡа шаҟа амааз? Уаанӡа ҩынтә еиҳан амч иамаз уаанӡа, совет аамҭа аныҟаз, 60, 60. Асовет амч акәу, уи аремонт ҟарҵаанӡа шаҟа иныҟәоз? Ихышәҭыр ауан зынӡа. Ремонт ихышәҭыр ауан, еилкаауп, аха ишԥаҟаҵаз иара? Еибырҳәааит, уара, адәаҿы еибырҳәар аҵкыс. Елена, шәакала иаҳшәырҳәа. Убри акредит иганы, аҭакԥхықәра Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵаланы, убри амҩа ҟаҵазар, нас абизнес шықәсқәак рыла ихнаҩон. Убри аамҭаны 50 миллион еиҳаны иамырҳаӡеит убри амҩа. Уи уара иуԥхьаӡо иара иарҳаз. Иааз ауаа аԥара инырхыз, мультипликативный эффект иара аҟара ацнаҵо џьышәшьома шәара аекономикаҿ хәыҷык акрырдыруазар? Хәыҷӡак, хәыҷӡак. Изыԥхьаӡада хәыҷӡак шакәу? Аслан Гьаргь-иԥа, Шамил Омар-иԥа. Уара иахьа ихагылоу економика ҳарбеи шаҟа процент ацнаҵои? Аихамҩа абра ҳалацәажәарц ҳаазар, убри ақьаадқәа ҳаманы Уаха хықәкыла аихамҩа ҳаламцәажәаӡеит, аха зегь акоуп, акы, даҽакы иахышәҳәааит, Адгәыр Паата-иԥа зынӡа имаҷны дсырцәажәоз џьысшьоит, шәгәы иалымсаны егьырҭ, иаҳҭаху зегь ҽнакала иҳазҳәаӡом. Акы ҳалацәажәалап ҳаԥхьаҟа, сгәыӷуа. Ну, акы ус иҟалаӡом, нас шәара апретензиақәа рацәаны ишәымами? Ишәҳәароуп, иарбанқәоу, даргьы аҭак ҟарҵароуп. Претензиа акәӡам, зынӡа ҳамцәажәар иаҳа еиӷьын, избанзар, даара имаҷны, сара исҳәарц исҭахыз, 100-нтәи 10-гьы сзымҳәаӡеит. Убысгьы Аслан, убысгьы Слава, убысгьы Адгәыр, убри азыҳәан даҽа форматала иаҳа еиӷьхон. Даҽа форматк ҟалаӡом. Ҳара иҳаман, аизара рыман, мап. Исҳәарц исҭаху, аизара рыман ауаа, дара аҳәынҭқарра, нас, вбас иарҭақәоу еиқәырыԥхьаӡеит, шәара аҭак ҟашәҵоит. Нет, зегьы уаҵәы ҳаиқәшәаргьы ауеит, уаҵәы ашьҭахь ари аефир архума? Ну, иаҳзаҿымзаауеит. Елеонора, бара бхала ибҳәеит, зегьы иреиҵаны аамҭа са ишсыбҭаз, убри Иашоуп, убри аҟынтәи. Саргьы исҳәар сҭахуп. Мап, мап, абри зегьы дреицәоуп уахатәи ала. Ишәҳәоз азҵаарақәа рҟны ииашақәоу азҵаарақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, ацәгьара ҟазҵаз жәдыруазар, аԥара зфаз жәдыруазар, изҭашәымкуеи ҳәа. Аусқәа акым, ҩбам, хԥам, ижәдыруеит, аус дуқәа иаартны иҟоуп. Асуд ацара иаҿуп. Урҭ ихыркәшан, агьышәхараӡам ҳәа аӡәгьы макьана доурмышьҭӡац. Егьи, Аслан Георги-иԥа, Аслан Георги-иԥа, ҳагәрага инаҳгоит аҭыԥаҿы. Иубап, хара имгакәа зегьы аҭыԥаҿы инеиуеит. Нас Аслан Георги-иԥа, егьырҭ азҵаара ишәҳәо, иара убри аихамҩа атәоума, даҽакума, даҽакума, ажәлар ираҳәаны, мамзаргьы адепутатцәа рҟны аратификациа ҟаҵаны иҟамыз заҟа хкы ыҟаз? Убарҭ аиқәышаҳаҭрақәа. Иахьа Рауль Џьумка-иԥа акы заҵәыкгьы маӡала иҟамҵаӡакәаны ицәырган иҳәозар, шәара шәгәаанагара, аоппозициаҿ иҟоу шәгәаанагара хышәҳәаартә аҭагылазаашьа шәымазар, еиӷьу амҩа ҳәан ҳаицашьҭазар, нас абас ажәлар зегьы ақәшаҳаҭны ирыӡбарц ахьиҭаху азыҳәан аума дызаҳҭахым апрезидент? Мамзар иарбан? Зны-зынла шәцәажәарақәа рҿы, Славик Евгени-иԥа, мҩыҵак салгоит. Сшәыҳәоит, ушьҭа аиқәшаҳаҭқәа рахь, аиқәшаҳаҭра шәымгьежьын, ҳабананаго абри аҭагылазаашьа? Алхрақәа ииашаӡамкәа имҩаԥысит ҳәа шәҳәон. Аиеи, ус шәҳәон. Иара уажәтәи шәықәгылараҿгьы зажәа иалақәаз рацәан. Иаҳҳәап, алхрақәа раан Аслан Георги-иԥа даиааизгьы, еиҳаны абжьы иоузгьы убыс шәҳәозма? Ишәҳәаӡомызт. Ҿыцны имҩаԥаҳгап алхрақәа иашаӡам ҳәа уажәы ишәҳәо. Шәықәгыларақәа раан ишәҳәо. Алхрақәа иашаӡам ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит. Апредседатель Центральная комиссиа уқәҵ ҳәа зҳәаз са сакәӡам. Аԥхьаӡашәа шәыздырӡом ҳәа зҳәаз са сакәӡам. Сара соуп ҭабуп ҳәа иасҳәаз ЦИК аиҳабы. Узлацәажәо закәи, ухаҵкы сцеит? Шәцәажәарақәа раан ишәҳәо. Ӡыр иҳәама, ииашаӡамкәа уалхуп ҳәа, уи акәӡам иаҳҳәо. Ҳара иаҳҳәо узныҟәмгаӡеит ҳәоуп. Уи ҽакуп, уи хазуп. Изныҟәымгаз аргументқәа ажәлар агәра ргартә акгьы шәымҳәаӡеит. Иаҳмаҳаӡеит, Ас шәхаҵкы, сшәыҳәоит, иҟалозар, ааҭгылара ҟаҳҵап. Иуҳәо закәи, ари хәмарроуп, ари Омар Шамиль-иԥа. Президент дуӡӡа абри хәба-фба, 10 акәзаат азҵаарақәа иқәуԥхьаӡаз убри инаркны уҭыԥ ааныжьны уқәҵроуп ҳәа. Сара исҭахуп астудиахь ҳгьежьыр, иҟалозар. Ҳара ҳзыргәамҵуа иахьа абра ҳзеизаз азҵаарақәа зегь ҳашзрыламцәажәо еилкаауп, аха ҳара иаҳҭахын шәеидыртәаланы, акы еимашәкуазаргьы еимашәкыр, акаҿы шәааибагароуп, ари аефир ала ҳазҵаарақәа зегь ҳзыӡбӡом, ҳаззеизаз даҽазныкгьы, уаха абас абра ҳзеиқәшәаз, иацы иҟаз ахҭыс азыҳәаноуп. Ус анакәха, арыӷьара сдәықәлоит, шәара ишәаҳаит, нас, агәаанагарақәа уи иацгьы ишәаҳахьан. Шәгәанала, ҳабанаанаго абри, иаҳҳәап, аоппозициа амчра иахьа иадыргало авариант ала ҳдәықәлар, ҳашԥаҟалари? Уи ҳажәлар ҭазырхо вариантуп. Сара акы заҵәык исҳәарц исҭаху, иахьатәи ҳаиқәшәара, иацтәи аизара аамышьҭахь, абри аҩызцәа адиалогқәа, иаҳа еиӷьӡами ари? Аимак-аиҿак цәырнагозаргьы, аиқәышаҳаҭрахь ҳаанагот, ииашоу амҩахь ҳкылнагот, абри аҩыза ала иаҳмыӡбар, ҳара-ҳара ҳаидтәаланы, ҳажәлар ҳрызхәыцны иаҳмыӡбар, џьоукы апрезидент идгыло ажәлар еизганы, апрезидент иҿагыло ҽаџьара еизганы, уи амҩа ҳахьаго ҳҭахарахьоуп. Уи амҩа аԥсуаа иҳақәнагаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳҿы ҭыӡәӡәааны аԥсуа ишиаҭәам ала аиҳабы иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу изкны, уи икәша-мыкәша игылоу аҳәынҭқарратә усуцәа ирызкны ацәажәара ииашаӡам. Ҳарҭ зегьы абра еидтәалоу еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы аус зуаз шәоуп, Аслан Георги-иԥа, иахьа Славик Евгени-иԥа, уара ажәлар реизара уахагылоуп. Шәара шәеиԥш иҟоу аоппозициаҿы ианыҟоу, еиӷьу аԥсуа жәлар ирыхәо амҩа абаҳаԥшаари ҳәа шәашьҭалароуп, аха иацтәи ақәгыларақәа ирхылҿиаауа аԥсуаа иахьакәым ҳкылызгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Шамиль Омар-иԥа, иааркьаҿны. Саргьы жәаҳәарада абра исаҳаз, абра ҳҿыԥныҳәақәа иҟарҵаз, нас аамҭагьы даара имаҷын, уаҩҵас нас ҳзымеицәажәеит, иаша ҳҳәап, Елеонора. Сааҭк иаҳауп. Аха, ну, акәым, аамҭа ҳцеит, аха нас иҟоуп исҳәо. Иацы измаз, исаҳаз сақәшаҳаҭӡам, ииашаӡам. Убри ирҳәаз, абри иазкны, уара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аԥсынра имҭиӡеит, игәгьы иҭаӡам. Аԥсны ажәлар ирыхәаша аус даҿуп. Абри нас шықәсык аҩныҵҟа иузыҟамҵеит ҳәа ҽаԥныҳәа иҭаны, ари иара аҳәарагьы ҟалаӡам. Уара, шәанаџьалбеит, даҽа шықәсык шәааԥшны, ҩышықәса аҩныҵҟа, усҟан, шәара иҟашәҵаз ҳәа ара ҳәатәгьы ҳауӡомызт, усҟан иҳалшо-иҳалымшогьы зегьы цәырҵуан аргама. Аха хәыҷык шәыццакцәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари хәыҷык уаазхәыцыр, аргама ҳамцәажәо, хәыҷык политикатә хулиганра еиԥшын, убри суҳәозар, да, уи сажәа иҟазар, сыздырам. Абри аҩыза азҵаара ақәыргылара ҟалаӡом. Ари ҳажәлар еиднакылаӡом. Ари ҳахьнанаго, Адгәыр Паата-иԥа иҳәеит, ари ҳҳәынҭқарра ҵыхәаҿ ҳнанагоит. Убри ҟамлароуп. Анаҩстәи алхрақәа, агәыӷра сымоуп, убыс егьыҟалоит, 2019 рзы ишахәҭоу Аконституциа аамҭала имҩаԥгахоит, убри ажәлар ҳазбо, ҳзаҳауа зегьы гәыӷра шәымазаат, уаҳа ҽакала ус амаӡам ара, убри азыҳәан, убри ҳазегьы ҳаҽарӷәӷәаны, изгәаԥхо, изгәамԥхо, ари дызгәаԥхо, дызгәамԥхо ҳәа, уи саргьы изгәамԥхоз рацәан 2011 рзы, аха ԥшьшьала саатәеит ашьшьыҳәа, аха агәынамӡарақәа ианызба саацәажәеит, политикатә, уи нас хҭысқәа ҳалацәажәон. Убри азыҳәан 2019 рзы ԥшӡала алхрақәа рҿы, убра Рауль Џьынқәа-иԥа игәы иҭаикуа, иҭаимкуа, уи нас ԥхьаҟа аамҭа иаҳнарбап, убра ҳаибабап, згәаанагара абри. Виачеслав Елгьан-иԥа. Сара уаха, аиаша шәасҳәоит, Елеонора, баргьы, абраҵәҟьа еиқәшәаз зегьы, сара иаҳа даҽакы сџьысшьон ҳазлацәажәоз, наҟ-наҟ иҟаҳҵари, ҳашԥаҟалари ҳәа, иҳазымхеит аамҭа, ари Славик. Аҽԥныҳәақәа аибыҳәара аасҭа, аҽԥныҳәара Уигьы анахь ихәыцуа уҳәалар аҵкыс шәеидтәалан, шәгәынамӡарақәа еибышәҳәар иаҳа еиӷьуп. Сара ари шәара ишәыҩхьазоуп сзыԥхьаз, сара, ҳара иҳамоу апретензиақәа ҳәа акгьы сымҳәаӡеит. Ҳара шааҳамоу, уи Аслан Георги-иԥа иара итәқәа имоуп, саргьы са стәқәагь сымами, сара алхрақәа анцоз иаарҳәаз акы ҟаиҵаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит иахьа абыржәы. Уи аамҭа аҭахуп, шаҟа? Хәышықәса аҭахума, или аҩбатәи срок ахь дцаны уигьы аҭахума, асрок ҳәа акгьы саҳаӡом. Анаҟала адырҩаҽны инаркны ҳәа ролик сахәаԥшхьеит, ижәбап зегьы аԥсахрақәа шыҟало ҳәа ахьиҳәахьаз. Еиҭасҳәахуеит, сара уаха санаауазгьы, сара сгәы иаанагоз, иҟоу аҭагылазаашьа ыҟоуп. Насгьы наҟ-наҟ убри аҭагылазаашьа хәыҷык аҭышәынтәалара азыҳәан мҩақәас иалаҳхри ҳәа ибаҳҳәоз џьысшьон сара акәымзар, Ани уара уаныҟаз, ауал иҟалаз, са саныҟоу, са сызҵалаз ҳәа, мчыла аӡәгьы инаганы аҵимҵаӡеит. Мҩақәас иалаҳхрыз са исҳәеит. Сышԥақәшаҳаҭу бара, аицәажәара исымгеит. Насгьы сара аицәажәара, адиалог, адиалог, адиалог диалогуп. Насгьы, Елеонора, уи сара хшыҩ шсырҵаӡом, аха темак аашьҭыхны убри ҳалацәажәон, иҳаӡбар, аамҭа ҳазхар, даҽа темак ҳалацәажәон. Сара исҳәеит, саналагоз, ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа. Уи ибзиан ибҳәеит, аха шаҵанакыз збома, конкретно акгьы уи ҵас ҳазаламцәажәаӡакәа, нас аамҭа ҳгеит, сааҭк аҟара цоит ҳәа. Уара са сакәызма абра ақьаадқәа ирыԥхьоз, нас шәгәаанагара шәҳәеит, арҭгьы аӡәгьы абраҵәҟьа изхара ҳәа сгәы иаанагаӡом, ҳахьымӡаӡеит. Иҭасахоит. Аицәажәара, аицәажәара, аицәажәара. Абри шаҟа уеицәажәо, темак аашьҭыхны шаҟа узыӡбаз, ҳанеидтәало ҳпозициақәа хараӡазар ауеит, аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла акахьы ҳазкылсыр еиӷьӡами? Нас сара уажәы абнаҵәҟьа арезолиуциа ирыдыркылаз абри апрезидент сиҭыԥ аанижьроуп ҳәа, убри убраҵәҟьа исырҵоз џьышәшьома? Предыстория была. Уаанӡа ателевидение азыҳәаны иҳәан, аҳәынҭқар ахада дахамыҵгылеит. Нас акабинет министров азыҳәан иҳәан, дахамыҵгылаӡеит. Нас накануне съезда вице-президент дықәгылан, ашьакаҭәара ҟалоит иҳәеит. Апрезидент уаҵәы, уаха еиԥш иҟан, апрезидент аҳәынҭқарра сыхьчароуп иҳәеит. Арҭ амцахара еизаны аҳәынҭқарра рытҟәарц ргәы иҭазма или абра шәарҭара ӷәӷәак ҟарҵарц ргәы иҭазма? Нагнетание обстановки ауп убрахь иназгаз акәымзар, са салахәын абри аповестка ҳәами, амшынҵа аизараҟны ианырыӡбоз салахәын сара, уа иқәгылаӡамызт аҳәынҭқарра ахада аусура даҟәыҵроуп ҳәа, аха убри аҩыза ажиотаж иҟарҵаз, убри аҩыза ақәгыларақәа авице-президентгьы апрезидентгьы уахь икылнагеит, бара. Акәымзар уи аҳауа иалыбганы иҳамцаҳаз џьыбшьома или убыс ҳара абраҵәҟьа апереворотқәа аҟаҵара азыҳәан. Сара Очамчыра араион хадас самоуп, абри амцахара араион хадас. Уа утечка информации рымҳәо, нас арҭ рзакәанқәа рыла шәазҵаа, ауаа рацәаны инеизуго, утечка информации ҟамлар ауӡом, зегьы ирасҳәоз. Аисра, аиқәԥара, абра хагахара шәгәы иҭазар, баба, даҽа штабк шәахьшәцаны еиҿкааны иҟашәҵала, нам с вами не по пути ҳәа расҳәон. Ҳара ҳхы иҭоу, ҳгәы иҭоу аизара ҟаҵаны, ҳгәаанагара аҳәынҭқарра ахадарахьы авба иҳамоу раҳҳәоит, нас дара аҭак иҳарҳәо ҳаҳап ҳәа, абас ауп ишеизаҳгаз ауаа ҳақәԥаны, араҵәҟьа иааҟәымҵӡакәа, џьарамзар џьара амцахара анапхгара аҟны иҟоу, џьарамзар џьара араион анапхгара аҟны иҟоу, ҳаисра ҳгәы иҭоуп, апериод ҳгәы иҭоуп рҳәаӡамкәа, иааҟәымҵӡакәа. Сара зҵаара ақәсыргылеит, уара иаҳҳәап, даҽа темак ахь уцоит, нас сара убасышәҭоит. Виачеслав, сара азҵаара ақәсыргылеит, угәы иалымсын. Ҳабананаго аҭагылазаашьа? Убра усҟак ирымҳәаӡеит шәара арезолиуциаҿы уқәҵароуп ҳәа. Виачеслав Еуген-иԥа, Шамиль Омар-иԥа, адырраҭара сара ихсыркәшар сҭахуп. Славик, Славик, сара зҵаара ақәсыргылеит. Сара еиҭа, Елеонора, сара аҭак соур сҭахуп. Ҳабананагари? Сара ибасымҳәеи, аицәажәара, аицәажәара. Сара уаха апресс-конференциа иман апрезидент. Сара убраҵәҟьа исызгәамҭаӡеит, апрезидент ус иҳәеит, адиалог аӡбахә иҳәеит, аха адиалог зҭоу исахьа сымбаӡеит, бара, сара уаҵәҟьа еиҭа обвинениақәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ ара дтәоуп, адиалог иҭахымызт. Ари иҭахуп, аха апрезидент ипресс-конференциа сахәаԥшуан абри апередача алагаанӡа. Уаҵәҟьа сара исызгәамҭаӡеит, ну, исзеилымкаазар ауеит. Елеонора саҭамыз, абра шәаргьы, абраҵәҟьа ателехәаԥшцәагьы ҩыџьа ахшара сымоуп. Ҩыџьа. Аҩыџьагьы антиподцәоуп. Аӡәы анс дыҟоуп, аӡәы ас дыҟоуп. Аха аҩыџьагь са истәуп. Аҳәынҭқарра апрезидент аӡәы анс дыҟоуп, аӡәы оппозициа дыҟоуп, аӡә партиак аҟны дыҟоуп, ари даҽа партиак аҟны дыҟоуп, ари вообще партиа аҟны даҟаӡам, аха абарҭ зегьы иара иуаажәлар роуп. Абас, мап иҳәеит, ҳара, еиҭасҳәахуеит, абни ҩыџьа ҳәа сызҿыз, агаӡақәа исымоу, абас антиподқәоуп, аха сара убри иҳәогьы, убри иҳәогьы, са истәуп, уара, са истәуп, са истәуп, арҭ са исыхшазоуп. Иуҳәаз пресс-конференциа саргьы сазыӡырҩит, аха уара иҟауҵаз аилкаа сара уа исымбаӡеит, уара абри уамашәа избо. Шамиль Омар-иԥа, даҽа пресс-конференциа сақәшаҳаҭӡам ана исеицәажәара, Аслан Гьаргь-иԥа, мамоу. Ҳара иаҳҳәо шәызхаҵгылахьоу ҳашәҳәара, абра хԥа-ԥшьба Виачеслав, уара аҽԥныҳәа са исуҭон, аҽԥныҳәақәа уажә ҿыц уара уалагеит. Уара уалагеит ҳәа, нас ара уҭоуҳәаӡакәа. Аслан Гьаргь-иԥа дцәажәар сҭахуп. Минуҭк сгәалашәоит, 2011 шықәса рзы. Сызҵаара аҭак ҟашәҵар сҭахуп. Шәара аполитикцәа шәыҿцәажәара даара имариаӡам. Шеилгалакгьы уақәшаҳаҭхомызт ҳәа, сақәшаҳаҭуп иҳәеит, иагьыҟаиҵеит. Иақәшаҳаҭымзар уара дугәалашәо. Исҳәарц исҭаху абри амҩа ҳабананаго? Ҳабананаго? Сара ишысҭаху ауп. Амҩа бааԥс, амца ахара ықәларц рҭахызҭгьы, астадион аҟынгьы еизарымызт. Даара пату рықәыргаҵаны, убрааҵәҟьа еизеит, еимпит. Алексика шԥажәбеи? Алексика ҳзышьцылац иаабац последнее время, ҳахьынамӡаз, иахьынамӡаз. Нет, уахь ҳаиасӡом, ус баша ареплика ҟасҵеит. Абри люстрациа ҳәа алексика уа сара исмаҳаит. Шамиль Омар-иԥа, ажәа иаанаго жәдыруазар акәхап, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ алиустрациа ҟаҳҵоит ҳәа, уа астадион аҟан аӡәы иҳәо смаҳаит. Аха са исҳәарц исҭаху, сара ҳауаажәлар аиашазы уаа ҟәыӷақәоуп. Ҳара иаҳзеилнаргар ауеит зҵаарақәак. Ус иҟаҳҵароуп аҭагылазаашьа, ҳара иахьаҳзеилнарго дара ражәа иагаат, дара ртәы. Сара исҳәаӡом, ахаан схы иаҭәасшьом, зегь сиздыруеит, зехьынџьара сиашоуп ҳәа. Уажәы азҵаарақәа ҳахьеицәажәоз ҽакалагь сахәаԥшит, иҟазар акәхап, иҵегьы иҭҵаатәу, шәаргьы ҽак шәаҳазар акәхап, аха зегьы ҳареиӷьуп ҳәа ҳара зегь ҳдыруеит ҳазаҳҳәои? Иҟалар убри аҭагылазаашьа, иаҳзымдыруа аҭак аԥсҭазаараҿы азҵаара цәырҵыр, ҳауаажәлар ҳрызҵап, азакәан ҳамоуп, ирҳәо ҳақәныҟәап. Агхақәа ҳамоуп, дарбан измам, абра ҳанцәажәозгьы хәыҷык аизыӡырҩгьы ахьалымҵыз ауп, аԥсаса аҭамыз ус џьарак. Арегламент еилазгоз Виачеслави Шамиль Омар-иԥеи ракәын. Бара сбыҳәоит, ҳаԥхьаҟа ҳаабгозар, зҵаарак алаҳхып, ҳҽазыҟаҵан, ҳқьаад хәыҷқәа, ҳдокументқәа, уголовное делақәа ҳаман ҳааины ҳтәаны ҳцәажәалап. Уи иаҳа иашоуп. Шаҟа уҭаху мышкыла, ҳмилаҭ разҟы иаԥсаӡами? Уи ҳтелехәаԥшцәа идырӡәӡәоит сааҭк ашьҭахь. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳара Жәлар реизара адепутат даҳҭоуп, абри ииашаҵәҟьан сара хаҭала сызлаицклаԥшуала, уиаҟара анахьгьы иадицәылаӡом, арахьгьы иара абас дышшашәа иаҳа абасшәа дызбоит. Абасшәа дыҟоуп иара. Леонид Чамагәуа. Ҳабананаго, абри сызҵаара ҭакәажә исҭахуп. Ауп аҵыхәа сҳәаӡом, ҳажәлар иахьа еиҟәшоуп, уи иашоуп. Ажәлар реидкылара азыҳәан аԥсҭазаара бзиа аҭахуп. Ҳа ҳанцәажәо, иашоуп, аӡәы усурахь ҳиԥхьоит, егьигьы ҳиԥхьоит, аха урҭ рыда усурада иаанхаз игәаар ҟалоит. Уи ала амацара ауаа узеидкылаӡом. Ауаа реидкылара азыҳәан аԥсҭазаара бзиа аԥсатәуп, ауаҩы иааирыхуа ихиҭиуа имазароуп, ауаҩы аусурҭа имазароуп, ихәыҷы дныҟәигаратә аҭагылазаашьа имазароуп, усҟан агәамҵрагьы ҟалаӡом. Иахьа, аиаша уҳәозар, агәаарақәа даара ирацәаны иҳамоуп. Аӡәы дгәаан дыҟоуп 2000 аҩбатәи ашықәс азыҳәан. Ҳапрезидент Владислав, ҳапрезидент дуӡӡа иԥсаҭа бзиахааит. Иахьа адунеиаҿ усҟантәи аамҭа еицырдыруаз, иахьа Аԥсны дԥааимбарны дахагылоуп ҳәа ҳҳәаратәы иаауп. Убысҟан иҟаиҵаз аамышьҭахь шәышықәсала иӡӡом убри зегьы иҟаиҵаз, аха абас иҟалеит, дычмазаҩхеит. Убасҟан ауаа еизеит џьоукы ҳхәыҷқәа ргыл ҳәа. Ну, уи иашамкәа исҳәозар ҟалоит, аха ирыԥхьаӡеит убри ичымазаҩра аҳәынҭқарра иаԥырхагоуп ҳәа. Иашазаргьы ҟаларын, аӡәы гәыҽԥныҳәа исҭаӡом, аха усҟан изгәамԥхаз ауаа рацәахеит, ргәы иалсит, абанҭгьы ргәаӷ ркит. Уи анаҩс иааит 2004-тәи ашықәса. Усҟангьы хылагәыла ҳаилазцаз саҭамзааит, иахьа ицгьы уаҵәгьы аӡәы ҳәа иҟоу ауаҩы апартиа дахагылоу, аус дахагылоу, дбизнесмену, дполитику, ажәлар шәгыл ҳәа анреиҳәо дазхәыцроуп. Ажәлар абзиаҿы икылиго, ихакәым икылиго, саҭамзааит. 2004-тәи шықәса иисит, иааит 2010-тәи ашықәс. Апарламент аҿы иҟаз ахҭыс ду жәдыруеит, ишәаҳаит, ицеит, усҟан иҟаз, уигьы, нас, атема ушьҭа ҳгәы ԥҵәахьеит, ҳалацәажәаргьы ҳҭахӡам, усҟангьы иҟан аҭагылазаашьа, ажәлар гәынамӡара аадырԥшит, игәааз дҟалеит. Уи анаҩс иҟалеит 2014 шықәса. Абри ахҭысқәа аки-аки еицқәызԥхьаӡаз, Ҳажәлар абарҭ ахҭысқәа рыла ишоуп. Аӡәы амни убысҟан абри диашаӡамызт иҳәоит, ҽаӡәы ҵыԥх иҟалаз убри иашаӡамызт иҳәоит, дус ихатә иаша имоуп. Аха ауаҩы сара сполитикуп ҳаниҳәа, ихы аҭакԥхықәра адиҵозароуп. Сара аӡәгьы ара еидтәалоу, ара иҟамгьы, иахьа аполитикатә партиа амцахара ракәу, аруаа ракәу, аӡәы ахәша исырҵоит ҳәа са исҳәаӡом, аха сара аҳәара ҟасҵоит, ҳусқәа маншәалахоит, ибзиахоит, ҭакԥхықәрала зыжәлар зҭаху, зыжәлар рзыҳәан зыԥсы имеигӡо, иахьа ауаа ҳамазар, ҳусқәа маншәалахоит. Акәымзар, цасҳа, иашоуп, агәаарақәа ыҟоуп, аха убысҟан дара иҟарымҵази, аҩбатәи ашықәс, ахәбатәи ашықәс, 10-тәи, 14-тәи, ҳара изыҟаҳамҵои ҳәа ихәыцуа дполитикӡам, ижәлар иҭахӡам, ихоуп ииҭаху, усоуп сара ишеилыскаауа. Ҳаԥхьаҟа сусқәа маншәалоуп, абра ажәлар ҳарбоит, иахьа наҟ-ааҟ еиҿатәоу ауаа, хаз-хазы ицаӡа амчраҿ дыҟан, иахьа доппозициоуп, Гиннес уаанӡа аоппозициаҿ иҟаз, иахьа амчраҿ дыҟоуп. Аицәажәара амуӡои? Иауеит. Ажәлар ҳанрыԥхьалак, шәгыл, шәеиза, иалаҳхи, изыҟаҳҵои? Сара аӡәгьы сизыразым, сара исҭаху, хәшәыс иамоу сара еилыскаауа, шәааи, ҳаиасып, иаҳамҳәеи, апартиатә алхрақәа, апартиатә системала абжьы ҭира, апарламент шықәсык аамышьҭахь, ҩымзи, шықәсык ҩымзи хымзи аанхеит, алхрақәа ҟалоит, шәааи, ҳаицәажәап, убра абжеиҳара абжьы зауз, ма акоалициақәа ҟазҵаз, шәааи, азакәан аԥаҳҵап, апремиер убри дара дарҭааит, аҭакԥхықәра рхы иадзааит, ажәлар амҩа иашаҿы инаргааит. Иҭабуп даараӡа, сгәы иахәоит уаха шәахьызбаз, ажәлар ргәы ԥаҳҵәеит ҳәагьы сгәы иаанагоит, аха анес цәгьара ҟамлааит. Аполитикцәа, ачынуаа, адепутат, аоппозициа ахаҭарнакцәа, зеиӷьшьарак аҳасабала, амҩаԥгаҩла ҳасабала, ишәзеиӷьасшьарц исҭаху зегьы, шәеицәҳауазаргьы, ԥсышәала шәеицәҳалар, иаҳа шәеилибакаауеит. Шәгәы нибархозаргьы, шәсықәшаҳаҭу сыздырӡом, аха абри еиҳаракгьы аполитикаҿы агәнеибархара анеибырҳәо, абри аурыс бызшәа акалашәа иҟоуп, иакәымгьы унарҳәоит иара, абри ҳҳәынҭқарра азҵаарақәа иҳагу иҳабзоу ҳара ҳҳәынҭқарратә бызшәала иаҳҳәалар, иаҳа иманшәало џьысшьоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьааиз, шәара зегьы абра шәеизгара аамҭа рацәаны исцәагеит, иҟалап зҵаара мацарак алхны ҳалацәажәаргьы, аха шәызлеидымтәалац аамҭагьы нас ирацәоуп азыҳәан, иҳагу ыҟазаргьы ҳаҭашәымҵан, ҳара ҳгәашәқәа аартуп, ҳашәзыԥшуп, шәааила, амчра шәхаӡгьы, шәаргьы иҟашәҵалар ауеит ажәалагалақәа, аоппозициагьы иҟарҵар ауеит, шәеицәажәароуп, иҭабуп идуӡӡаны шәахьааиз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, шәара шәахәаԥшуан Аҳәатәы, ҳара ҳалацәажәон Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа, шәахәаԥшла ԥшьашала Аҳәатәы. Абзиаразы.